Maka inoe geupeuingat lé Ibnu Athaillah, bék sagai-sagai na teubeusit lam até meucari imbalan dalam beuramal. Karena meunyoe geutanyoe tatuntut imbalan dalam beuramal, Allah pun akan menuntut balik kepada geutanyoe sejauh mana kamu memiliki ketulusan dalam beramal, sehingga kamu berani meminta balasan dari amal. Jadi, putra cit man dalam beramal, ék sekedar hana treun azeub, seulamat tanyoe inoe donya, seulamat di akhirat hana geutik lam nuraka, nyan mantong ka sép. Oh, peureulée keupada imbalan dan amal, nyan min fadlillah, bila geubri lé Allah, nyan meunurot keikhlasan dan ketulusan seseorang dalam beramal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم صل على Yo, geutanyoe na tabaca Fatihah lé keupada musannif, karena uroe nyoe barô phon, dan keupada syarih musannif, keupada Ibnu Athaillah As-Sakandari, dan keupada syarih itu Ibni Abbad Ar-Randi. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين Jeuet teuta. Beumuta-muta bèk langsong keunoe teubi. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف ابن عطاء الله السكندري نفعنا الله به وبعلومه أجمعين. متى طلبت عوضا على عمل طولبت بوجود الصدق فيه، ويكفي المريب وجدان السلامة. تقدم أن العمل لأجل حصول الجزاء مدخول معلول، وحكينا هنالك من الآثار والحكايات عن العارفين وأرباب القلوب ما فيه مقنع. وقد كرر المؤلف رحمه الله تعالى هذا المعنى في مواضع متفرقة من هذا الكتاب. وما ذكره هاهنا تقبيح لحال طالب الجزاء على العمل. ومعنى ما ذكره أن العمل على هذا الوجه معرض للبطلان، لأنه إذا طالب ربه بالجزاء على عمله طالبه ربه بوجود الصدق فيه، والصدق فيه الوفاء بحقه في العمل، وأنى له توفية ذلك مع كونه طالبا للحظ من ربه. وهو لا محالة مريب، فيكفيه وجدان السلامة من غير مزيد عليها. Dilikot oleh Ibnu Athaillah ka lheueh geujelaskan teuntang nyang teurakhir watée puasa uroe nyan, nomor 92, bak nampat, halaman 92. Teurakhir peungajian lam puasa nyang ka lheueh teuntang masalah seumbahyang. Manakala Allah mengetahui kita hamba ada sifat bosan, Allah membuat beragam macam ibadat dan taat atau mewarnai. Kenapa Allah Ibadat bukan satu macam saja diwajibkan untuk hamba, di samping ada yang wajib, ada yang sunat sebagai tambahan, tetapi ibadat juga beragam-ragam, ada puasa, ada salat, ada zakat, bersedekah, dan lain-lain. Itu semua karena Allah mengetahui bahwa pada diri manusia ada sifat bosan, sifat jenuh, sifat jemu terhadap satu-satu perkara manakala perkara tersebut dilakukan terus-menerus. Maka Allah Ta'ala membuat amal taat dan ibadat beragam-ragam, berwarna-warni. Kemudian sembahyang yang kita laksanakan sehari lima waktu, sehari semalam lima waktu, sembahyang tersebut adalah tuhratul lil qulub min adnasid dzunub, adalah penyuci bagi hati daripada kotoran-kotoran dosa. Sebagaimana dalam saboh hadis Nabi neupeugah perumpamaan sembahyang sebagaimana perumpamaan sungai yang tawar yang melewati di depan pintu rumah seseorang, di mana seseorang bisa mandi sehari lima kali dalam sungai tersebut, apakah masih ada kotoran pada tubuhnya? Jadi, sembahyang nyoe lagée ibarat ureuëng na lueng ikeue rumoh, lagée ureuëng tinggai Cot Merak atau ureuëng tinggai watée Batée Iliek. Lueng ié mudah. Jadi siuroe limong goe manoe, nyoe gob siuroe lhée goe, nyoe siuroe limong goe. Mami limong goe siuroe tamanoe pun na tinggai kotoran bak tuboh. Ha, meunan cit seumayang. Seumayang na talaksanakan siuroe limong goe lagée nyang geupeurintah lé syarak, kotoran até geutanyoe akan suci. Maka seumayang nyan fungsi pertama tuhratul lil qulub min adnasid dzunub, menyucikan hati daripada kotoran dosa. Yang kedua, membukakan pintu kegaiban. Karena até watée ka suci, ka beureuséh até, teurafak hijab. Teurafak hijab, geupinah hijab lé Allah Taala, geupinah tabeng, sehingga deuh ata-ata nyang gaéb, ata nyang han deuh dipandang lé mata zahir. Kemudian seumayang nyan adalah mahal munajah, teumpat geutanyoe meukhitab, teumpat geutanyoe curhat, teumpat geutanyoe peugah hai ngon Allah Taala. Kemudian seumayang nyan ma'din musafah, gudang ataupun tambang musafah kebersihan, karena jih dapat membersihkan até. Gara-gara seumayang nyoe, semakin banyak rahasia-rahasia yang nampak dalam até geutanyoe dan semakin banyak menyinari cahaya-cahaya daripada Allah Taala. Kemudian lanjut dalam kalam hikmat selanjut jih bak lumbôi 92, "Alima wujudad dha'fi minka faqallala a'dadaha, wa alima ihtiyajaka ila fadlih fakatsara amdadaha." Allah mengetahui adanya kelemahan daripada kamu, maka memperkecil bilangan sembahyang. Jadi, seumayang bunoe nyang fungsi jih untuk menyucikan kotoran dosa, tetapi karena Allah geuteupeue tanyoe hamba meunyoe geupeuwajéb seumayang dalam bentuk lagée watée phon 50 rakaat siuroe simalam, hai tapeubuet leumoh. Karena Allah geuteupeue na keuleumahan bak tanyoe, geupeudit teuk adat. Bilangan seumayang nyan geupeukeucil. Kuantitas jih, kuantitas angka jih dari 50 geupeukeucil lé Allah sampai trok bak limong boh watée. Dari awai 50 boh watée jeuet keu limong boh watée. 10 persen. Di diskon 90 persen. Ha. Jadi bak mall mantong hana trok dumnan diskon. Paling 50 persen, paling 75. Nyan pih kila dipeugah lé ureuëng kali peuék ilée. Ha, beutôi hareuga 100 ribée, peuék ilée 200, diskon 50, idang maksud. Ha. Peugah goe beu buh, mana teupeu. Tapi Allah Taala geudiskon amalan seumayang keupada hamba 90 persen. Dari 50, tinggai limong. Limong kan 10 persen dari 50. Dengan 90 persen Allah Taala geudiskon. Kemudian di samping Allah geuteupeue hamba nyoe leumoh, maka geupeukeucil bilangan seumbahyang, geuteupeue lom lé Allah akan keubutuhan hamba keupada karunia. Jadi kita hamba di samping leumah dalam meulaksanakan ibadat nyang banyak, membutuhkan keupada karunia. Jadi, hana mada óh lheueh geupeuwajéb seumbahyang mantong, selesai. Harus ada bantuan-bantuan dari Allah. Harus ada kekokohan hati untuk melaksanakan ibadat, sehingga Allah memberi maunah, bantuan, taufik dan hidayah karunia-Nya kepada hamba. Fakatsara amdadaha, memperbanyak oleh Allah akan imdad. Imdad bantuan dari Allah. Jadi, bantuan Allah banyak, tuntutan kepada kita sedikit. Jadi, sebenarnya tidak berimbang, lebih banyak Allah yang memberi daripada apa yang kita persembahkan untuk Allah. Lebih banyak Allah memberi untuk kita daripada apa yang kita persembahkan untuk Allah. Kita mempersembahkan sehari semalam lima waktu sembahyang, tapi Allah memberi imdad, bantuan kepada kita terus-menerus, tidak mengenal waktu. Kita beribadat kepada Allah mengenal waktu, hanya pada waktu-waktu tertentu. Tetapi Allah memberi imdad kepada kita tidak mengenal waktu, terus-menerus. Ha, dari dalam 24 jam, terus-menerus Allah memberi imdad. Dalam 24 jam, 24 ribée goe tarikan nafas, man 24 ribée goe nyan tanpa hentinya imdad bantuan daripada Allah. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom, "Mata talabta iwadan ala amalin." Kapan atau apabila engkau menuntut akan balasan di atas satu amal, tulibta biwujudis sidqi fih, niscaya dituntutkan engkau dengan ada sidqi, sidqi, ketulusan atau kebenaran, fihi, dalamnya amal. Bila kita menuntut balasan dari satu amal, tadi di atas telah dijelaskan bahwa hakikat diri manusia adalah lemah dalam melakukan ibadat. Sehingga karena Allah tahu kita lemah dalam melakukan amal taat, Allah memperkecil bilangan-bilangan kewajiban taat. Tetapi saking sedikitnya kita beramal kepada Allah, masih lagi juga kita menuntut imbalan daripada amal tersebut. Sudah tahu amal sedikit, sudah tahu amal kualitas sedikit, secara kualitas sedikit, secara kuantitas pun sedikit, masih menuntut balasan dari amal. Ketika beramal masih mengharap, "Itreun laju goe kursi nyoe. Kan miyueb laju." Ha. Mana gét leper nyoe. Na peue sa mantong di, bèk di surban tok tu na di ureueng. Jadi ketika kita menuntut amal atau menuntut balasan daripada satu-satu amal yang kita lakukan, kita harus ingat Allah menuntut ketulusan dalam beramal. Jadi inti jih Allah neukheun bak tanyoe. Ha, nyang basa Betawi kan ente. Ente minta balasan sama saya. Tapi ketulusan dalam beramal ente sejauh mana? Sejauh mana ketulusan dalam beramal? Bèk talakèe balasan tok. Nyang sama lagèe talakèe gaji bak atasan. Lakèe gaji nyoe kali nyoe karena karab menjelang uroe raya lam buleuen puasa, ilôn neubi gaji dua kali lipat. Tamong kantô teulat. Nyoe di luwa puasa tamong kantô poh 8, lam puasa poh 11 tamong kantô. Teubiet poh 3, lakèe gaji dua kali lipat. Kantô pih kon keureuja mandum. Lalè bak karu-karu rinong gob lé. Dikeureuja meunyoe na sijeuem sagai. Pi lakèe gaji dua kali lipat. Meunan cit geutanyoe dalam beramal, meunyoe tatuntut balasan kepada Allah dari setiap amal yang tanyoe kerjakan, Allah akan geutuntut ketulusan kepada geutanyoe. Sejauh mana ketulusan dalam beramal? Bèk tuntut balasan mantong. Jadi, meunyoe tatuntut balasan atau imbalan atas suatu amal ibadah, maka pasti kita akan dituntut oleh Allah untuk tulus dalam melakukan amal ibadah tersebut. Ha. Wa yakfi. Ha, nyoe peringatan daripada Ibnu Athaillah. Wa yakfil muriba. Cukup akan si murib, orang yang masih ragu-ragu, raiba, murib. Murib, orang yang menimbulkan kebimbangannya al-murib. Cukup akan orang yang masih ada kebimbangan terhadap balasan Allah, wujdanus salamah, oleh ada salamah, keselamatan. Ét watée tapeubuet amal hana sempurna, hana geupeutreun azeub di teumpat, ka seb ngon nyan seubeuna jih mantong, peue lakée balasan laén. Cukup akan si murid oleh adanya keselamatan. Maksud jih, bagi yang merasa belum sempurna dalam beramal, cukuplah apabila ia telah selamat daripada siksa Allah. Ketika taberamal hana sempurna, hana geuseksa lé Allah, geubri keuseumpatan udeb, deh ka seb ngon nyan mantong sebagai balasan. Ada bak surah huköm donya hana itembak di teumpat. Hana itembak di teumpat mantong ka jeuet, keupeue beuna igaji lom. Jadi, semua rangkaian ibadat yang kita kerjakan, jika kita perhatikan secara seksama, kekurangan yang ada pada ibadat memang terlalu banyak kekurangan. Dari semua sisi ada kekurangan. Mulai dari hana khusyuk, mulai dari hanseb kesempurnaan atau sunat-sunnah yang geuanjurkan dalam beribadat. Jadi, semua rangkaian ibadat yang kita lakukan, bila diperhatikan secara seksama, tidak luput daripada kekurangan. Pada hakikatnya, ibadat yang kita lakukan lebih kepada mengharap ampunan daripada beroleh pahala dan balasan. Jadi, kalau ingin dapat pahala dan balasan, beribadat yang sempurna. Nyoe kon ibadat tanyoe lebih kepada asai bék geuazeub lé Allah. Mangka tarumpok ata nyang hana geuazeub, deh ka seb. Peue peureulée laén lom. Jadi, ibadat yang tanyoe lakukan, meunyoe tapeugét penilaian, lebih kepada ibadat sekedar mendapat keampunan dan hana siksaan daripada Allah. Kon ibadat yang wajar dan layak mendapat bonus dan imbalan yang Allah janjikan. Maka inoe geupeuingat lé Ibnu Athaillah, bék sagai-sagai na teubeusit lam até meucari imbalan dalam beuramal. Karena meunyoe geutanyoe tatuntut imbalan dalam beuramal, Allah pun akan menuntut balik kepada geutanyoe sejauh mana kamu memiliki ketulusan dalam beramal, sehingga kamu berani meminta balasan dari amal. Jadi, peue atra cit man dalam beuramal, ék seukeudar hana treun azeub, seulamat tanyoe inoe donya, seulamat di akhirat hana geutik lam nuraka, nyan mantong ka seb. Ha. Oh, peureulée keupada imbalan dan amal, nyan min fadlillah, nyan geubri lé Allah, nyan meunurot keikhlasan dan ketulusan seseorang dalam beramal. Jadi, dumna man tingkat ketulusan. Ketulusan dan keikhlasan adalah kesesuaian antara batin dan lahir. Le that-that uroe nyoe antara batin dan lahir hana sesuai. Dalam ibadat mulai tabaca doa iftitah ka, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah." Padahal dalam realita sehari-hari di luar sembahyang, udeb kan untuk Allah tapersembahkan, lebih berat kepada untuk hawa nafsu. Lam seumayang tapeugah perjanjian lam seumayang, udeb lôn, maté lôn bagi Allah. Di luwa seumayang kon, udeb lôn dan maté lôn mengejar dunia, mengejar hawa nafsu. Ha, nyang inan berarti hana kesesuaian antara lahir dan batin. Nyang hana kesesuaian antara lahir dan batin, di mana letak ketulusan dan keikhlasan dalam beramal. Ka, kemudian lanjut Ibnu Athaillah, lanjut Teungku Syareh Ibnu Abbad, "Taqaddama annal amal li ajli husulil jaza madkhulun ma'lulun." Telah terdahulu, sesungguhnya amal karena mangat hasil balasan itu madkhul lagi ma'lul. Nyang bak lumbôi 70 di kali peugah bahwa beramal untuk menghasilkan jaza, menghasilkan balasan, itu adalah amal yang madkhul. Madkhul, amal yang fasid. Madkhul dakhil dideh makna jih fasada. Dakhila makna jih fasada. Jadi, beramal untuk mangat na balasan Allah, nyan amal nyang fasid, rusak. Ma'lulun lagi cacat. Illah, illah na aib, na cacat. Wa hakaina hunalika, dan kami telah menceritakan di sana, minal asari, daripada haba-haba sahabat, wal hikayati, dan cerita-cerita, anil arifin, mengenai orang-orang arif, wa arbabil qulub, dan orang-orang yang menitik beratkan pada persoalan hati, ma fihi muqni, akan barang yang padanya itu mencukupkan. Ilikot ka lheueh geupeugah tentang cerita-cerita para orang arif, yang mana dalam beramal ureuëng nyan sedikit mantong na terbeusit lam até untuk mendapat balasan, langsung amal nyan geuanggap amal yang rusak. Malah na ureuëng-ureuëng arif jameun nyang peurokheun meurumpok balasan tindakan langsung di dunia. Na teuingat jameun, oh, peue jameun roh. Na teuingat lam puasa nyang ka lheueh na cerita sidroe ureuëng saleh bak geulewati saboh daerah, teuingat geuh bak saboh gampông na ngon. Ha. Jadi, geuneuk piôh teuk inan, ha, geupiôh inan lam geuharab enteuk kareuna na ngon jameun sapat geujak beuet, enteuk akan dibi tumpangan, akan dibi khauri. Ha. Jadi, trok keudeh langsung jitudoh gobnyan na teujadi saboh kasus lé masyarakat kareuna hana jituri. Akhirnya jiseksa lé masyarakat, ipoh lé warga inan, sehingga keu geukheun bak nafsu, nyan cok hai nafsu ka rasa, bék kaharab bak manusia, hana kaharab bak Allah. Di bék na teubeusit lam até, ibantu lé ureuëng, nyan geuanggap keurusakan dan amal geuh nyan cacat. Nyang ka lheueh ilikot na peugah lé inoe. Maka inoe geucikot mantong lé Teungku Syareh, ilikot ka lheueh kamoe peugah cerita-cerita nyang meunyoe neubaca keulayi, nyan ka seb cerita nyan, untuk menunjukkan bahwa geutanyoe beuramal meunyoe dum-dum ikhlas tanyoe, ét seukeudar hana treun azeub seulamat mantong ka seb. Tajak lam gampông hana soe po. Malah kon ét hana soe po, peumulia lom lé ureuëng. Nyan pulom meugadunan. Ha. Nyang tapeuteupat ubé buet, meunyoe dum na keutulusan geutanyoe dalam beuramal, sang tajak sahoe hanjeuet. Kaina upingat yakfil murib wujidanu salah, salama. Wa qad karraral muallif rahimahullahu taala hadzal makna. Dan sungguh geuulang-ulang oleh musannif, semoga geubri rahmat akannya oleh Allah Taala, akan ini makna pada beberapa tempat yang berbeda-beda daripada ini kitab. Jadi, untuk ukeue na geupeugah lom lam kalam hikmah laén, beda lafaz tapi maksud sama. Wa ma dzakarahu huna, hahuna, dan barang yang disebut lé musannif di sini, takbihun li hali talibil jaza alal amal. Itu untuk meremehkan, takbih. Takbih membuat pernyataan bahwa keji, bahwa tidak baik, li hali talibil jaza, bagi kondisi orang yang menuntut balasan di ateueh amal. Jadi tujuan geupeugah inoe untuk geuneuk peufeb, bahasa Aceh. Geuneuk peufeb ureuëng nyang mencari balasan dalam beramal. Ha, jadi keupeue jak cari, jak lakée balasan bak beramal, dumna ka tulus dan ikhlas dalam beramal. Wa makna, dan bermula makna ma dzakarahu, maksud barang yang disebut lé musannif akannya barang, annal amal ala hadzal wajhi mu'rid lil butlan, bahwa sungguh beramal di ateueh ini cara itu mendatangkan bagi batal. Beramal dengan cara mengharap balasan berpotensi besar mendatangkan kebatilan. Batal amal geutanyoe, hana sah. Walau secara hukum syariat, amal geutanyoe yang memiliki syarat, rukun, dan kaseb ketentuan-ketentuan ka sah. Maka makna sah lam usul fiqh kon mendapat balasan, keupeue makna. Makna sah muwafaqatu fi'li dzil wajhaini asyar'a. Perbuatan yang memiliki dua sisi, na sisi tidak muwafaqah dan na sisi muwafaqah. Ketika muwafaqah dengan syarak dinamakan sihah, ketika mukhalafah dengan syarak dinamakan fasad. Maka hana penjelasan lam usul fiqh, makna sah nyan ka geubi phala. Makna sah nyan ka geubi jaza, geubi balasan. Tapi makna sah sekedar cocok na persesuaian amal geutanyoe nyang keureujakan deungon aturan-aturan nyang syarak tentukan. Kheun sah. Hai geutentukan lé syarak, watée seumayang beuna udhu, hadap kiblat, tôb aurat, tapeubuet lagée nyan, ka geukheun sah sabab ka muwafaqah. Oh, tapeubuet kon lagée nyang geutentukan, mukhalafah berarti, hana kheun sah. Jadi hana perjanjian dalam fikih dan dalam usul fiqh ketika geutanyoe beramal mendapat balasan. Di balasan nyan beutôi-beutôi min fadlillah. Meunyoe geutanyoe na keutulusan, ka keuh Allah geubi balasan dan bonus nyang ka geujanjikan. Maka meunyoe beramal dengan cara menuntut balasan, mu'rid, mu'rid nyan arada, ipeudatang. Kon beupaleng nyan, salah surah meunyoe i'rad. Mu'arrid, ta'rid, bék mu'rid. Nyoe mu'rid dari a'rada, i'rad masdar, beupaleng. Nyoe mu'arrid, ta'rid, ta'rid lil bai', di ta'rid lil bai' taba barang tayak u peukan untuk tayak tawar. Nyan ta'rid. Arrada lil bai'. Dalam fikih deh, ta'rid mabai' untuk jual. Mana ta'rid keu tatawar, tapeudeuh bak ureuëng taba. Nyang mantong aku bah rumoh, na dipulih ureuëng. Jadi makna mu'arrid inoe keu tayak ba untuk menuju kepada batal. Kon sah. Jadi beramal dengan cara menuntut balasan nyan sama dengan mu'arrid lil butlan, mendatangkan amal untuk batil. Li'annahu idza talaba rabbah bil jaza' ala amalihi, talabahu rabbah biwujudi sidqi fih. Karena bahwasungguhnya seseorang apabila menuntut akan Tuhannya dengan balasan di atas amalnya, niscaya menuntut akan seseorang oleh Tuhannya dengan ada ketulusan dalam beramal. Jadi, meunyoe tanyoe tameuabéh-abéh, peue kheun nyan, tameuhitong. Tanyoe tameuhitong deungon Tuhan, Tuhan geumeuhitong ngon tanyoe cit. Ha. Maka jih, peue-peue watée peue-peue hana anda, bék that tameuhitong. Meunyoe that tameuhitong, Tuhan pih geumeuhitong nyan. Nyang meusti lagée tanyoe taikot ujian bak sidroe guru. Watée geuboh nilai 7 hana tateurimong. Padahai nilai 7 nyan ka sép untuk syarat ikhlas. Taprotes. Guru pih geuprotes bak tanyoe, trok bak baréh geunilai. Nyang baréh droe keunan salah geubaca. Nyang mantong ka hana trok meulhée pih nilai. Makna pih na salah. Hal nyan surah pih na salah. Hal nyan geutamah iskal lom. Ada hana tapeukaru lé bunoe, meutanyong sapeue dalé seungab droe ju. Karena le that taprotes nilai beusikureueng tanyoe. Ka keuh lé guru pih geupeuketat dalam geupeuujian nyoe. Meunan cit ngon Allah Taala, nyoe that tatuntut dalam amal tanyoe balasan, Allah pun akan geumeuhitong ngon tanyoe. Maka jih bék that meuhitong, beuramal laju beutôi-beutôi karena Allah, alian bék karena menuntut balasan, keu masalah geubalah hana geubalah nyan min fadlillah, urusan Allah. Sekedar hana ka seulamat lam udeb di donya ka jeuet seulamat di akhirat. Ha, peue balasan tak pike lé jiôh that. Kadang-kadang watée hana teujalok, nyan nyang mendapat balasan. Nyoe ka taharap hana lé. Ha, kan? Nyan alasan pakon mu'arrid lil butlan, mendatangkan batal, bagi batal. Karena ketika tatuntut bak Tuhan balasan, lé Tuhan pih geutuntut bak tanyoe keutulusan. Ban geutuntut keutulusan geu hana, ka hana jadi geuanggap sah amalan ibadat nyoe. Ha, nyan lagée cerita bunoe. Lé guru ujian ban geuselidiki abéh-abésan geutanyoe nyang baca kitab, keu leubeh hana jadi ikhlas lé. Hak droe bunoe ka geupeulewat laju geupet mata. Na that geuingat lé. Tapi karena ka brat that tatuntut, ka keuh lé guru ujian pih geumeuabéh ngon dayah. Ban? Motivasi untuk beramal karena balasan. Meunyoe secara hukum syariat hana peue-peue. Cuman nyang bék istimrar inan, tapeudawam inan bak karena balasan. Sehingga meunyoe taibadat karena halawah mantong, meunyoe sabe-sabe gara-gara halawah, ujong-ujong han trok tanyoe kepada Allah. Jadi, pertama lé, teutabeuet kitab nyoe harôh tasadari manusia nyoe na terbagi-bagi. Na tingkatan abbad, hamba nyang biasa, na tingkatan muridin, na tingkatan wasilin. Nyoe nyang geuceurita nyoe ureuëng ka trok tingkatan wasilin, sehingga lagée ureuëng puasa khawasul khawas lam kitab Ihya geupeugah, tingat geuh mantong, keu reuncana, tingat geuh nyang teuseupôt ngon peue tabuka puasa, batal puasa. Karena puasa khawasul khawas, puasa di mana até gobnyan tidak pernah sunyi daripada Allah Taala dan tidak pernah ada keragu-raguan terhadap tadbir Allah, peue nyang ka geuatô lé Allah. Teubeusit lam até nyang teuseupôt, pat ngon peue tabloe tabuka puasa, péng gohlom na, pat tamita, bateue puasa. Nyan meunyoe puasa khawasul khawas. Nyoe ureuëng nyan lagée nyoe cit. Lé geutanyoe, karena mantong tingkat ahli ibadat biasa, bacut-bacut ilée. Tajadikan balasan nyan lé keu motivasi geutanyoe untuk bais, untuk tergerak beramal. Itu tapeugadôh bacut-bacut. Bék lé karena baisnya, beukarena Allah. Bék beureuhenti nan. Lagée bak geutanyoe ibadat, pakon beu-o taibadat, karena hana halawah kheun, hana rasa manis lam beuribadat. Tapi meunyoe tapeuteutab droe bak rasa manis nyan sabe-sabe, jeuet keu penyebab han trok keupada Allah. Itu lagée sidroe ureuëng beu-o geuman traweh gampông droe, galak geuman traweh, geujak Banda Aceh, ka na imum dari Mesir atau imum dari Saudi. Nyan karena mencari halawah ibadat geubolehkan. Tapi meunyoe sabe-sabe gobnyan geupeuteutab droe lam halawah, han trok cit keu Allah. Sehingga geukheun lé Allah watée uroe akhirat, "Ho ka amalan ibadat lôn?" "Hana lé, ka lheueh kujok watée donya." "Peue atra watée donya?" "Rasa halawah dalam ibadat." Halawah nyan makhluk, kon Khalek, ata geucipta lé Allah. Jadi meunyoe tanyoe tergantung ngon makhluk, han trok keupada Khalek. Syurga, bidadari, makhluk cit. Seulama lam ibadat tanyoe mantong terikat até makhluk, teutap han trok keupada Khalek. Kon hanjeuet sama sekali. Jadi na peningkatan-peningkatan. Na level-level jih. Na level-level tertentu. Lagée level bak main game cit. Nyang mantong level pertama kan hana that payah, gohlom le musoh lah. Tapi level ukeue ka le musoh, le ranjau, le macam-macam lah. Nyang level phon hana, mantong asé plueng. Meunan kira-kira laén atau peugah. Bai nyang peugah lom trok keunan. Mampu na ureuëng dayong, na nyang peureulée lôn peugah cit, na ureuëng dayong, mangkupeue tajak beuet nyoe kira-kira han trok. Tajak beuet faedah tabeuet ita-ita lagée nyoe untuk tateupeue bahwa perjuangan tanyoe lam mencari ridha Allah belum ada apa-apa. Mantong le that hamba-hamba Allah di level-level di ateueh nyan, nyang dalam mencari ridha Allah ureuëng nyan luar biasa, sehingga hanjeuet sagai sunyi até daripada mengingat kepada Allah. Sehingga watée tateupeue bahwa na hamba-hamba Allah nyang di ateueh level geutanyoe dalam mencari ridha Allah, jeuet keu peunghalang geutanyoe han ibeudôh peunyakét ria dan ujub. Meuhan ngon amal nyang bacut, ngon ék tapeugét qiyamul lail, ék tapeumuwazabah puasa sunat Senin Kamis, ibeudôh peunyakét ria dan ujub. Tapi deungon tateupeue na hamba-hamba Allah laén nyang peujuangan dalam meuncari ridha Allah ureuëng nyan luar biasa, jiôh that-that tinggai silop tanyoe. Teubendung peunyakét nyan han mudah na bak geutanyoe keutika taingat ata nyan. Nyang nyan faedah teubeuet. Untuk taék keu ata nyan jauh. Hana teututup keumungkinan trok, tapi jauh. Lagée puasa bunoe beubék taingat seulaén Allah meubacut pih lam até. Kan jauh. Lam Ihya mantong nyan puasa anbiya. Puasa anbiya, puasa aulia. Mai tanyoe, paléng level 2 walau han trok level 3. Minimal tayakini dan tateupeue bahwa na hamba-hamba Allah nyang di ateueh tanyoe leubeh peujuangan ureuëng nyan keutimbang tanyoe. Jadi hana sampai sok-sok pahlawan keusiangan. Nah. Jadi makanya adak lam sikula kan ipeurunoe sejarah geupeu supaya mangat tateupeue jasa-jasa pahlawan. Kita anggap droe di bahagian dari pahlawan. Kalian. Kemudian lanjut Teungku syarah lom. Oh, lom man. Wasidqu fihi, bermula ketulusan dalam beramal, al-wafa bihaqqih fil amal, itu menyempurnakan dengan hak Allah dalam beramal. Jadi makna ketulusan atau sidqu dalam beramal, ubena hak Allah tasempurnakan dalam beramal. Toh hak Allah. Ngon keutika geutanyoe takheun meuseu lam Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau kami sembah dan akan Engkau kami minta bantuan. Inoe nyang le hana sempurna hak Allah. Beramal inoe kon ibadat mantong, juga dalam beramal sehari-hari. Kadang-kadang antara sembahyang ngon i luwa sembahyang hana keseimbangan, ataupun lam sembahyang takheun "Iyyaka na'budu", lam até tanyoe mantong na terikat ngon nyang laén. Mah hana taseumah peue laén. Mencintai sama dengan seumah. "Man ahabba syai'an fahuwa abdul lahu." Kon makna seumah lagée ureuëng seumah patong meunan peugét jaroe meunoe, kon meunan. Adoe ureuëng meunoe peumahaman ngon nyan. Kiban cara peugah hana seularas antara zahir dengan batin. Hai, watée neuseumayang neupeugah, "Iyyaka na'budu," akan Engkau, wahai Allah, kami sembah. Tapi lam até droen terikat ngon peue laén. Nyan sama dengan hana seularas antara mulut dengan hati. Seumah nyang maksud inoe kon seumah lam arti kata taibadat, tasujud keupada nyang kon Allah. Tapi maksud seumah inoe terikat até dengan dunia juga bahagian daripada seumah nyang kon Allah. Jadi hana tasempurnakan hak Allah dalam beramal. Sedangkan dalam Al-Quran Allah Taala peugah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Jadi harus benar-benar mengikhlaskan beramal kepada Allah. Jadi agama geutanyoe agama nyang gohlom khalis. Padahai lam hadis matan Arba'in, "Ad-dinun nasihah." Agama itu nasihat. Peue makna nasihat? Nasihat dari nasaha. Nasaha makna jih khalasa. Zahabun khalisun, emas nyang murni. Agama tanyoe hana murni. Mantong peucaya keu dukon, hana murni agama. Mantong peucaya keu kasek incin, hana murni agama. Di bak babah sagai, "Iyyaka na'budu." Padahai ad-dinu nasihah. Peue makna nasihah? Khalisah. Agama itu bersih, tidak ada bercampur dengan hal-hal lainnya, apalagi yang berbau kesyirikan. Kan. Wa anna, wa anna makna anna istifham, wa anni kan. Wa anna, di mana, lahu taufiyah dzalik, baginya seseorang menyempurnakan demikian, ma'a kaunihi taliban lil hadzi min rabbih, beserta keadaan seseorang masih mencari bagi perkara yang menguntungkan pribadinya, min rabbih, daripada Tuhannya. Hadzun nyan bahagian atau kemujuran atau nasibun. Hadzun lam kamus nasibun, bahagian atau jatah. Anna makna kaifa, wa anna lahu taufiyah dzalik, di mana bagi seseorang menyempurnakan demikian amal, ma'a kaunihi, beserta seseorang itu masih meminta bagi jatah dari Tuhannya. Mantong talakée jatah bak Tuhan, kalau kira geutanyoe sempurna dalam beramal. Fahuwa la muhalata murib, maka seseorang hamba yang beramal meminta jatah dari Tuhan, tidak mustahil muribun, itu orang yang masih bimbang. Al-murib, nyoe lam kamus makna jih orang yang menimbulkan kebimbangan. Ha, mantong bimbang até. Até mantong bimbang kepada Allah, sehingga mantong geuharab kepada balasan. Fayakfihi, maka cukup akannya orang tersebut, wujdanu, oleh adanya keselamatan, daripada tidak ada tambahan di atasnya selamat. Lam dia ka selamat di dunia, selamat di akhirat, hana geutiek lam nuraka, ka seb nyan mantong, bèk lakée tamah lé. Kiban talakée tamah bonus bak Allah, sementara geutanyoe hana talakée, hana tatamah dalam beramal. Beramal lagée sot, nyan serba kekurangan, tapi talakée bak Allah tambahan. Nyan lagée ureuëng lakée tamah gaji. Keureuja lagée sot, hana perubahan, hana peningkatan, tapi gaji lakée tamah. Ka. Kemudian, wa qala Al-Wasiti, kheun Al-Wasiti, Al-Wasiti Abu Bakar Muhammad bin Musa Al-Wasiti, salah sidroe aulia dari nanggroe Khurasan. Udeb nyan abad ke-3, abad ke-4, oleh masa tabi'in. Berkatalah Al-Wasiti radhiyallahu ta'ala anhu, "Al-ibadatu ila talabil afwi anha aqrab minha ila talabil a'wad." Ibadat kepada mencari kemaafan daripadanya. Ibadat itu lebih dekat daripada ibadat kepada mencari imbalan ateueh ngon ibadat. Ha. Jadi, ibadat geutanyoe nyang hana keutulusan, nyan lebih dekat kepada ibadat mencari keselamatan, kon ibadat mencari imbalan. Ék beuet asai bék keunong seupôt bak seksi. Kon peureulée beuphom surah. Kita ék beuet meulai taék pikeran sagai balée, tuboh sagai balée. Pikeran gampông. Hai na i jamaah, na ék beuet. Ék beuet yakin ngon, pi ka na jeuet i. Ngon ék beuet keu bék keunong denda. Kon ék beuet beutôi-beutôi untuk memahami ilmu. Nyang meunan cit, ibadat tanyoe leubeh toe keupada ibadat asai ka geupeumeu'ah lé Allah lé. Ha. Maka kana seubahagian ureuëng geukheun, ha, nyang penting asai ka hana teuk lam nuraka lé ka jeuet. Jeuet keu tukang lampôh brôh syeuruga pih jeuet. Nyang keu na ibadat tanyoe, leumoh that seumangat. Seumangat loyo that. Seukeudar bék geutiek nuraka. Keu na sagai. Ya, jak u dayah, habéh watée-watée, habéh péng-péng ureuëng chik, seukeudar bék keunong denda bak seksi. Mangkon seumangat loyo that nyan. Gabeh dak beuet deh. Gampông tanyoe lé trok u dayah, habéh péng ureuëng chik, habéh watée-watée, habéh umu. Seumangat, seukeudar bék keunong denda. Na lagée seumangat. Lagée seumangat ureuëng seumeubeuet, seukeudar bék cabot glah, meunteng bék cabot glah. Na lagée, gaji murit han jarang-jarang. Abak geuseumeubeuet, seukeudar bék cabot glah lagée. Meunteng gobnyan geuék u balée, geujaga sagai bék trok padum goe lam sibuleuen han sampai cabot glah. Trok balée peue nyang na, nyang asai ka na i balée lé nan. Leupah hana mampu peugah. Ha, hana mampu peugah, ureuëng peugah ata hana mampu. Ha. Jadi, ibadat kepada menuntut kemaafan daripadanya ibadat nyan leubeh toe ibadat geutanyoe ketimbang ngon mencari imbalan. Wa qaribun min hadza qaulun Nasar Abazi. Dan yang dekat daripada kheun Al-Wasiti itu ungkapan yang diucapkan lé Nasar Abazi. Nasar Abazi nyoe Abul Qasim Ibrahim bin Muhammad bin Ahmad Al-Khurasani. Nasar Abad nyan nan saboh teumpat di kota Naisabur. Nasar Abazi geunisbah kepada Nasar Abad. Al-ibadat ila talabil afwi was safhi an taqsiriha aqrab minha ila talabil a'wad wal jaza alaiha. Ibadat kepada mencari kemaafan dan keampunan daripada kesalahan-kesalahannya ibadat, lebih dekat daripadanya ibadat kepada meminta balasan dan imbalan ateuehnya ibadat. Nyang beda ibarat sagai, maksud saboh ngon Al-Wasiti bunoe. Di ibadat tanyoe, ibadat nyang leubeh toe keupada asai ka geupeumeu'ah lé Allah. Kon ibadat untuk mencari balasan. Wa qala Khairun Nasad, kheun Khairun Nasad. Khairun Nasad nyoe Abul Hasan Muhammad bin Ismail. Nyang mandum ureuëng udeb abad keupeuet. Itamong abad keupeuet, 331, 367, 322 meuninggai. Jadi, ureuëng nyang mantong itamong bak masa kheun Nabi, "Khairukum qarni, tsummal ladzi yalunahum, tsummal ladzi yalunahum." Kheun Khairun Nasad radhiyallahu ta'ala an, "Mizanu a'malika ma yaliqu bi af'alika." Mizanu a'malika, céng amal kamu itu barang yang layak dengan perbuatan kamu. Jadi, keadilan atau keseimbangan amal geutanyoe nyang layak deungon buet teuh. Fatlub mizana fadlih, maka tuntutlah timbangan karunia-Nya Allah. Jadi, geuyue uko ngon buet. Buet tanyoe na beutôi-beutôi tulus keupada Allah. Meunyoe tulus keupada Allah, nyan wajarlah adak talakée balasan. Nyoe meutulus pih tan, maka geuyue tuntut timbangan karunia Allah, bék tatuntut balasan. Fa in atamma wa ahsana, maka jika sempurna ianya, puan, maka jika menyempurna ia seorang wa ahsana, dan berbuat bagus ia. Qala Allah Ta'ala, kheun Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillah," katakan olehmu dengan karunia Allah dan dengan rahmat Allah, "wa bidzalika falyafrahu," maka dengan sebab demikian maka senang mereka itu, "huwa khairun mimma yajma'un," dianya karunia Allah lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan, termasuk yang takumpulkan itu af'al amal geutanyoe seuhari-hari. Jadi, meunyoe teukeudi sempurna that dalam beramal, gét that dalam beramal, nyan Allah Taala pun han geubi lakée balasan dari amal, tapi geuyue kheun bifadlillah. Hadza min fadli Rabbi. Nyoe mamandum adalah karunia Allah. Maka beugara-gara karunia geutanyoe seunang, bék gara-gara amal ibadat. Karunia nyang Allah berikan nyan leubeh gét daripada nyang tahimponkan di donya. Peu kheueh nyan harta, peu kheueh nyan amal ibadat. Ka. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom, "La tatlub iwadan ala amalin lasta lahu fa'ilan. Yakfi minal jaza' laka alal amal an kana lahu qabilan." Jangan kamu tuntut akan balasan di atas amal yang tidak ada kamu baginya amal itu yang memperbuat. Cukup daripada balasan bagi kamu di atas beramal, bahwa ada baginya amal itu qabilan. Bahwa ada Allah baginya amal qabilan itu yang menerima. Jadi selanjutnya Ibnu Athaillah mengatakan bahwa kita tidak dianjurkan, kita dilarang menuntut balasan atas amal, sementara kalau kita lihat kepada hakikat jati dirinya, kita tidak pernah beramal. Jadi jangan menuntut balasan amal yang tidak pernah kita kerjakan. Lakée gaji buta. Geubi balasan lé Allah Taala kepada amal geutanyoe nyan lagée ibarat gaji buta. Karena meunyoe takalon kepada hakikat ubé buet, ha, kalon kepada hakikat. Meunyoe takalon kepada hakikat ubé buet, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah cipta geutanyoe, Allah cipta buet geutanyoe. Tanyoe hana buet sapeue. Jadi meunyoe sapeue hana tapeubuet, buet tanyoe Allah cipta, tanyoe Allah cipta, peue hak talakée balasan? Hana buet sapeue. Nyan sama lagée hana rôh lam peugawai kantô camat, tapi ka tajak beuntak-beuntak camat talakée gaji. Jadi jangan menuntut balasan atas suatu amal yang pelakunya bukan dirimu sendiri. Kon tanyoe pelaku amal, tapi Allah. Cukuplah balasan Allah bagimu apabila Allah menerima amalan itu. Amal nyang tanyoe peubuet, nyang hakikat jih kon buet geutanyoe tapi buet Allah, geubi balasan, geuteurimong lé Allah. Ka sép nyan mantong. Keupeue tajak tuntut amal nyang di ateueh nyan lom. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha' wa yakhtar. Nyan kan dalil mandum. Karena Nabi bilang, "Kullu syai' biqada'in wa qadarin hattal ajaz wal kaisu, hattal ajaz wal kaisi." Setiap sesuatu itu biqada'in wa qadarin, dengan qada dan qadar Allah. Hattal ajzi wal kaisi. Sehingga perasaan leumoh nyan pih Allah nyang takdirkan, wal kaisi, kaisi geuai deh an-nisyat, gemar, gembira dalam beribadat. Jadi leumoh dalam beribadat, motivasi ibadat kureueng, motivasi ibadat tinggi, nyan mandum-mandum biqada'in wa qadarin minallah. Jadi kullu syai'in biqada'in wa qadarin hattal ajzi wal kaisi. Nyan hadis. Setiap sesuatu itu dengan berdasarkan qada dan qadar Allah, sehingga leumoh pun dalam beribadat yang berdasarkan qada dan qadar Allah, kaisi, semangat dalam beribadat berdasarkan qada dan qadar Allah. Nyang meunan hana pat tuntut balasan. Ha, puléh-puléh beutôi lom. Nyang gareng. Jadi, bèk tatuntut balasan ateueh amal nyang hakikat droe geutanyoe hana tapeubuet amal nyan. Adak meudeh ngon ét geuteurimong mantong lé Allah, ka sép. Taeu penjelasan syarah lé. Al-munfarid bi khalqi af'alil ibad wa ikhtira'iha wallahu azza wa jal. Yang Maha Tunggal dengan menciptakan perbuatan hamba, wa ikhtira', memperbuat, mencipta dan memperbuat, ikhtira'an membuat sesuatu yang tanpa didahului oleh contoh. Yang tunggal, yang terpisah, yang terasing dengan mencipta perbuatan hamba dan ikhtira'nya, dianya itu Allah Azza wa Jal. Maka bagaimana menuntut oleh seorang hamba akan balasan di ateueh amal, la madkhala lahu fi, yang tidak ada pintu masuk baginya si hamba padanya beramal. Hana rusaham, la madkhal nyan hana pintoe tamong. Makna jih Allah geupeugét peurbuatan geutanyoe hamba óh lheueh geupeugét tanyoe, hana roh geutanyoe inan bacut, lam peugét nyan hana roh tanyoe. Kon lam beuramal, lam beuramal na hak ikhtiar tanyoe. Tapi dalam cipta peurbuatan nyan hana roh geutanyoe seucara hakikat. Wa makna kaunil qabul jaza qad taqaddama. Bermula maksud keadaan kabul itu jaza, itu sungguh telah terdahulu likot. Jadi lam kalam hikmat nyoe geuneuk jelaskan bahwa hana pantas oleh seorang hamba untuk menuntut apa yang tidak ada pada hakikatnya. Tidak pantas seorang hamba menuntut apa yang pada hakikatnya bukan menjadi miliknya. Geutanyoe milék Allah, perbuatan tanyoe juga milék Allah, Allah yang ciptakan. Tajak lakée bak Allah sesuatu nyang kon milék droe hana patut, hana pantas. Sebaiknya, sebaliknya, geutanyoe harus berterima kasih atas sarana yang Allah berikan, sarana dan prasarana yang Allah berikan keu geutanyoe, yang tagunakan untuk melakukan aktivitas geutanyoe sehari-hari. Cuman, meu lagée nyan sama dengan hana payah puléh-puléh. Sabab geutanyoe geuciptakan lé Allah, perbuatan tanyoe pih geuciptakan lé Allah. Meunyoe geugambarkan lé Abuya Muhibbuddin Wali lam kitab buku awaknyan teuntang hikam nyan, ibarat lagée sidroe ureuëng mé itangen bak turonan jalan, nah. Itangen Allah peugét. Gaki Allah peugét. Tuleueng gaki Allah peugét. Geupeurintah lé Allah ka kayôh. Ha. Kayôh geuyue tanyoe. Padahai meunyoe tamé itangen bak turonan jalan, adak hana takayôh itangen iplueng. Peurintah kayôh nyan untuk keuneuk kalon geutanyoe sejauh mana taat ngon hana taat. Jadi, teukeudi hana takayôh, itangen nyan iplueng cit. Teutatreun u Tu'u Samalanga, neutreun u Tu'u Samalanga, neupeuleueh ga Honda, itreun buan. Itreun, nyang keubeuna hakikat jih. Tanyoe geupeujeuet lé Allah, buet tanyoe geupeujeuet lé Allah. Tapi ketika Allah geuyue bak tanyoe geuyue kayôh, nyan kon makna jih untuk mangat asé buet. Andai jih hana takayôh, berarti han teujadi buet nyan. Kon meunan. Untuk keuneuk kalon geutanyoe peue na taat, peue hana taat. Lakée nyan sagai. Maka bak masalah taklif ma la yutaq lam kitab Usul Fiqh na berbeda pandangan ulama. Peue agama nyoe jeuet geuyue bak tanyoe buet nyang hana tasanggupi? Kheun peundapat rajéh, hanjeuet, mustahil. Mustahil taklif ma la yutaq. Kheun peundapat mukabil boleh. Peue faedah? Faedah untuk taneuk kalon jih peue taat, peue hana taat. Maka hai peubuet pat tateupeue taat hana taat, hai minimal na itamong lam asbab. Ha. Meuseu ubé noe meja, tayue beuet bak sidroe aneuk miet ka hai beuet. Meunyoe aneuk miet hana taat, itumpang geuieng deh tayue. Ha, peue hana utak na. Bina lôn, bina meja, neuyue beuet bak lôn. Ha. Nyan hana taat keuh. Meunyoe aneuk miet nyang taat, icuba lé. Ha, ék nunggu. Ha. Hangan beda. Maka taklif ma la yutaq kheun peundapat mukabil, hana mustahil tuntut. Faedah jih untuk takalon sidroe-droe ureuëng peue na taat peue hana. Meunyoe taat diikdam, mana diikdam itamong lam buet. Meunyoe hana taat phon kai bantah. Ha. Jadi lagée ibarat bunoe ureuëng wéng itangen bak teumpat jalan treun, adak hana geuwéng, padahai itangen nyan teutap iplueng. Mampu faedah geuyue wéng lé agama untuk keuneuk kalon jih taat peue hana taat. Nyan lah kan? Jadi ubé buet peue nyang tanyoe peubuet, geutanyoe Allah peujeuet, buet tanyoe pih Allah peujeuet. Cuma geubi sagai bak geutanyoe hak ikhtiar menentukan. Maka al-insan baina musayyar wal mukhayyar. Manusia nyoe antara geupeurjalan lé Allah wal mukhayyar dan geubi hak pilihan. Maka idéh, na lam hadis laén kheun Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqalah." Beramallah kalian, karena setiap orang dipermudah untuk apa dia diciptakan. "Wa man khuliqa lil jannah yusira li amali ahlil jannah." Orang yang memang dari sana sudah diciptakan menjadi penghuni syurga, yusira, dipermudah untuk melakukan amal ahli syurga. "Wa man khuliqa lin nar," orang yang diciptakan untuk menjadi penghuni neraka, yusira li amali ahlin nar, dipermudah untuk beramal amal ahlin nar. Nyang jeulaih lam hadis nyan, geutanyoe ka lheueh geucipta lé Allah dan geuciptakan perbuatan, uroe nyoe geuseurah bak tanyoe maséng-maséng. "I'malu," bekerjalah kalian. "Kullun muyassarun lima khuliqalah." Ha. Kemudian lanjut lom Ibnu Athaillah, "Idza arada ay yudhhira fadlah alaika khalaqa wa nasaba ilaika." Apabila geuiradah lé Allah akan bahwa geunampakkan lé Allah akan karunia-Nya Allah di atas engkau, khalaqa, niscaya mencipta ianya Allah. Ka geuba maf'ul nyan. Khalaqa, mencipta ianya Allah akannya, amal perbuatan, wa nasaba ilaika, dan membangsakan ianya Allah ilaika, kepada engkau. Meunan likot tanyoe hana tapeubuet buet secara hakikat. Mandum Allah nyang peubuet. Karena nyang hakikat droe Allah nyang peubuet, hana layak talakée imbalan ateueh buet Allah. Masa gob nyang peubuet tanyoe lakée imbalan. Nyang beureuti lagée ureuëng cok pajak ilegal, nyang keureuja gob, nyang cok gaji gob, tanyoe sapeue hana, lakée hak reman. Nyoe tanyoe tuntut imbalan bak Allah, nyoe sama lagée ureuëng lakée hak reman. Karena nyang peubuet amalan buet Allah. Nyang neukalon dumna keumurahan Allah, keulembutan keupada hamba. Apabila Allah geuiradah geuneuk nampakkan karunia Allah di atas engkau, geucipta amal. Jadi mangat meudalée. Lagée tanyoe, watée taneuk bi gaji keu keuluwarga teuh kana, tapeurôh lam anggota keureuja, bék hana mangat ngon gob. Ha, meunan kira-kira. Meusé na i donya, taneuk peurôh aneuëk teuh, atau taneuk peurôh syara teuh, kiban cara lé syara nyan beujeuet rumpok gaji. Meusé na lagée contoh na péng gampông. Na ibi péng gampông lé peumeurintah untuk peugét lueng atau peugét jalan. Kiban cara beujeuet tajok keu keuluwarga teuh, tapeurôh lam anggota keureuja. Sehingga tajok na pai keu lé gob. Hai jih kon anggota keureuja cit beurhak teurimong. Walaupun enteuk hana that tapeubrat, bagian keureuja tuléh-tuléh mantong. Bagian keureuja intai-intai, kon keureuja brat. Pokok jih ka rôh lam anggota keureuja. Meunan cit Allah keu hamba, keutika Allah geuneuk peunampak karunia Allah keu geutanyoe, geucipta buet bak tanyoe. Geucipta buet untuk tabeuramal. Lheueh geucipta, geunisbah keu geutanyoe lom. Ha. Padahai nyang buet kon tanyoe nyang beuramal, tapi geupeudaleh keu amal tanyoe. Sang-sang geutanyoe nyang beuramal, padahai nyang buet kon geutanyoe. Jadi, jika Allah hendak menunjukkan karunia-Nya kepadamu, maka Dia menciptakan suatu amal itu menjadi amalmu dan menisbatkan amal tersebut kepada kamu. Jadi, fadlullah ta'ala azim. Karunia Allah Ta'ala itu besar. Idza arada ay yudhhirahu alaika, apabila geurencana lé Allah bahwa geunampakkan akan karunia di atas kamu, khalaqa laka ta'at, niscaya Allah menciptakan bagi kamu akan amal taat. Wa halaka biha, dan melazatkan akan engkau dengannya taat. Hala halawah. Halawah deh, geupeumameh. Watée tapeubuet buet taat, seumangat tanyoe. Wa halaka, melazatkan oleh Allah akan engkau dengannya taat, wa nasabaha ilaika, dan menisbatkan akannya taat kepada engkau. Pat tateupeue man, oh, kala ho ju. Ha, geukheun lé Allah Taala bagi engkau, "Ya abdi, wahai hambaku, anta muti'." Engkau itu orang yang taat. Padahai dalam berbuat amal taat, kon geutanyoe nyang ciptakan amal nyan, banmandum dari Allah. Tapi Allah ketika geupanggil tanyoe, geukheun, "Anta muti'." Wa muttaqin, anta muttaqin, engkau orang yang bertakwa. Wa mujtahidun, engkau orang yang bersungguh-sungguh dalam beramal. Wa amilun, engkau orang yang beramal. Padahai peue pasai geunisbatkan amal keupada geutanyoe, sementara secara hakikat kon geutanyoe nyang beramal. Kemudian, "Wa sa'usibuka ala dzalik." Selagi akan aku balas engkau, wahai hamba, ala dzalik, di atas demikian amal. Jadi, ketika Allah ingin menampakkan karunia kepada hamba, pertama Allah ciptakan amal taat kepada hamba, terus Allah menisbatkan amal tersebut kepada hamba. Makna menisbatkan, menjadikan amal itu amal hamba, padahal secara hakikat bukan amal hamba. Sehingga dalam panggilan pun Allah memanggil hamba, "Wahai hambaku, engkau yang berbuat taat. Wahai hambaku, engkau yang bertakwa. Wahai hambaku, engkau yang bersungguh-sungguh dalam beramal. Dan aku akan membalas semua itu." Padahal secara hakikat bukan geutanyoe yang beramal, tapi Allah yang beramal. Maka menyangkut ngon kalam hikmat ilikot, inan keuh leutak lé geutanyoe payah tasandarkan ubena amal kepada karunia Allah. Karena peue mantong yang kita lakukan tidak lepas daripada karunia Allah. Maka Allah memuji hamba dengan memberi hamba tersebut gelar sebagai muti', gelar sebagai muttaqi, gelar sebagai mujtahid, sebagai amil, itu pun tak lepas daripada karunia Allah. Karena sebalik jih, meunyoe Allah hana geubi gelar nyang lagée nyan keu geutanyoe, geuanggap tanyoe asi, ureuëng nyang maksiat, hana berhak mendapat karunia. Jadi ketika Allah geupanggil tanyoe dengan gelar-gelar muttaqi, dengan gelar amil, dengan gelar muti', di sinan keuh leutak geutanyoe lé Allah berhak geubi keu geutanyoe karunia. Jadi Allah meunyoe geuneuk peulahé karunia keu geutanyoe, geusetel lé bacut. Geusetel geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang taat. Karena lagée nyang ka lôn buah peugah uroe kon, na buah lam kitab Ayyuhal Walad, bahwa beujana atau wadah untuk mendapat karunia Allah adalah amal taat. Tamong syurga memang beutôi kon gara-gara taat, tamong syurga gara-gara karunia Allah, tapi wadah untuk mendapat karunia Allah adalah amal taat. Jadi Allah yôh gohlom geuplè ié keu geutanyoe rahmat dan karunia, geuciptakan wadah. Ié Allah bi, ciri Allah nyang plè ié keu geutanyoe, trok bak glah geujok lom geutanyoe, geuyue teun ié lam ciri nyan. Mandum na kelembutan dan karunia Allah kepada hamba. Jadi kon sekedar geuplè ié tok, glah mita maséng-maséng. Nyang hana, lé geubi geuba, broken geuseudia ié, geujok glah-glah lom. Na ladôm ureuëng keu ureuëng geurija gak bloe kupi sagai, glah hana geubi. Sehingga payah geupeubolong plastik, geupiep keudroe na keunan. Ha. Nyang hana lé geuseudia ié, geujok glah lom. Meudayang manusia ka hana trok tingkat lé tu. Ladôm tabi ié keu ureuëng geurija, gét that kait paléng glah dua boh. Inang duka-duka yue geujép na. Ha. Lé unang ah, hana jareueng na meunyoe na ureuëng geurija 30 droe, geuba ié saboh cirik glah pih 30 boh na. Gét-gét that kait ureuëng paléng geuseudia glah dua boh, pih glah plastik. Nyang salah-salah jikon glah plastik, plôk-plôk makanan beukah na. Atau plôk aqua, plôk aqua glah, nyan jujép. Tapi Allah Taala nyoe hana lé geubi ié keu geutanyoe, geuseudia cirik, geutuwang ié, geubi wadah lom ngon theun ié. Cuman nyoe lam maksiat han geubi nisbat kepada Allah karena untuk menjaga adab. Dan na hak lé geutanyoe ikhtiar, kon semata-mata Allah tho. Jadi kudrah hadisah kan nyang na bak tanyoe ikhtiar untuk melakukan amal antara gét ngon hana gét, nyan terpulang kepada geutanyoe. Ka, kembali ke persoalan lom meunoe. Fa idza syahidal abdu hadzal fadlal azim. Maka apabila melihat oleh seorang hamba akan ini karunia yang agung, karunia yang besar, wastaula alaihil khajlu wal haya, dan mengerasi di atasnya hamba oleh sifat rasa malu, min sayyidih, daripada tuannya yang pemurah, antalaqa lisanuhu, dan lancar lidahnya hamba pada ini kondisi dengan doa dan meminta, Wa qala, dan berkata hamba, "Ya Rabb, wahai Tuhanku, kama tafaddalta alayya bi khalqit ta'at, sebagaimana Engkau memberi karunia di atasku dengan menciptakan taat bagiku. Wa halaitani, dan Engkau beri kelazatan akanku dengannya taat. Wa wasaftani bi sifatin hamidah, dan Engkau sifati aku dengan sifat terpuji, ana khaliyun anha fil hakikat, padahal sesungguhnya aku sunyi, terbebas daripadanya sifat pada hakikat, wa wa'adtani ma'a dzalika jazila sawab, dan Engkau janjikan akanku serta demikian akan yang besar daripada pahala dan kelepasan daripada ikab. Fataqabbal minni amali, maka Engkau terima daripadaku akan amalku. Wa anjiz li ma wa'adtani, dan Engkau tunaikan bagiku akan apa yang Engkau janjikan. Kana fi dzalika musiban, ada seorang hamba pada demikian itu telah benar atau telah tepat. Jadi, cara menyandarkan perbuatan kepada Allah, kon makna jih nyoe lôn hana kuseumayang, karena Allah hana geuteukeudi keu lôn seumayang. Nyoe lôn hana kupuasa, karena Allah hana geuteukeudi keu lôn puasa. Beramal, sembahyang dan berpuasa, tapi tayakini dalam até, peue mantong nyang geutanyoe peubuet nyan mamandum adalah Allah nyang ciptakan. Maka kheun Abu Abbas Al-Mursi, guru daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Ahwalul abdi arba'atun la khamisa laha." Keadaan hamba empat, tidak ada yang kelima. Yang pertama dalam kondisi taat, yang kedua dalam kondisi maksiat, yang ketiga dalam kondisi nikmat, yang keempat dalam kondisi musibah. Bagaimana sikap seorang hamba ketika dalam kondisi taat? Sikap seorang hamba dalam kondisi taat, syuhudul minnah minallah. Syuhudul minnah wat taufiq minallah. Melihat bahwa taat hamba tersebut adalah anugerah dan taufik daripada Allah. Sesuai ngon taubah inoe kan? Inoe ketika tanyoe taat dan beramal, tayakini dan taanggap nyan kon upaya dan hasil jerih payah geutanyoe sendiri. Tapi amal taat geutanyoe adalah anugerah dan taufik daripada Allah. Sesuai lagée geupeugah lé Abu Abbas, ketika geutanyoe lam kondisi taat, sikap tanyoe hamba adalah syuhudul minnah, melihat anugerah dan taufik Allah. Jangan melihat atau mengandalkan amal diri sendiri. Bék taanggap nyan peue nyang ka tapeubuet mandum dari upaya droe, kerja keras droe. Lagée kheun sebagian ureuëng kheun watée ka kaya kan, nyan karena hasil jerih payah, hasil iroh droe. Padahai pane hakikat droe mamandum dari Allah. Beramal pun lagée nyan. Ketika dalam maksiat, sikap geutanyoe hamba mempercepat istighfar dan bertaubat kepada Allah. Ketika dalam nikmat, sikap geutanyoe hamba bersyukur, mensyukuri nikmat. Ketika dalam bala, sikap geutanyoe hamba bersabar menghadapi bala. Dipeuet boh ahwalul hamba. Hana nyang keulimong nyang geupeugah lé Abu Abbas, tok peuet. Nyoe kon lam taat, lam maksiat. Nyoe kon lam nikmat, lam bala. Ha. Jadi na sikap-sikap droe, kiban sikap tanyoe hamba ketika lam maksiat, kiban sikap tanyoe hamba ketika lam taat, meunan cit ketika lam musibah, meunan cit ketika lam nikmat. Mudah-mudahan nyoe tajalankan lagée nyang ka geutuntun lé ulama sufi, ya. Geutanyoe han keuluar daripada jalur. Sabab ubudiyah geutanyoe kepada Allah kon lam taat mantong. Ketika lam maksiat juga na ubudiyah. Toh ubudiyah ketika lam maksiat, cepat-cepat sut droe daripada maksiat. Alian wasari'u ila maghfiratim mir rabbik. Mempercepat kepada mendapat keampunan Tuhan. Nyan sikap hamba ketika dalam maksiat. Maka inoe peugah, ketika geutanyoe tapeubuet amal taat, takalon bahwa inan na karunia Allah. Maka ketika mendapat nikmat, hadza min fadli rabbi. Hadza min fadli rabbi nyan kon nikmat lam bentuk materi mantong. Ék taibadat pih hadza min fadli rabbi. Uroe nyoe meuseu ék taseumayang suboh berjamaah, hadza min fadli rabbi. Geutanyoe le ata-ata lagée nyan taanggap enteng hana taucab lé. Watée na meurumpok nikmat pih beu takheun alhamdulillah. Padahai na geupeugah lam saboh hadis lé Nabi, apabila seorang hamba melihat satu nikmat yang baik dan berkata ia, "Alhamdulillahilladzi bihi tatimmus salihat," illa aghnahu, kecuali Allah akan memperkaya. Jadi meunyoe nikmat nyang gét, nyan na cara ucap alhamdulillah mangat kaya geutanyoe. Alhamdulillahilladzi tatimmu bihis salihat. Soe awai roh? Pawai bihi, pawai tatimmu. Alhamdulillahilladzi bihi tatimmus shalihat. Awai bihi. Segala puji bagi Allah, Allah alladzi bihi tatimmus shalihat, yang dengan sebab Allah sempurna segala yang baik-baik. Nyang meunyoe nyan takheun watée meurumpok nikmat nyang gét, nyan Allah geupeukaya geutanyoe. Meunyoe keutika meulihat ata nyang hana gét, alhamdulillah geukheun. Alhamdulillah ala kulli halin. Nyamai ju. Watée meurumpok nikmat nyang gét, nyang cocok ngon keinginan, kheun alhamdulillahi alladzi bihi tatimmus shalihat. Keutika ata nyang hana gét, kheun alhamdulillahi ala kulli halin. Nyan kheueh nyang geumaksud lé Abu Hasan Asy-Syadzili keutika na sidroe ureuëng jitanyong bak Abu Hasan, "Lôn kalon pakaian droen mewah that goe. Pakaian jubah, keunong surban, keunong rida. Sidroe ureuëng pakaian compang-camping." Bajée ka lusoh, bajée ka apak, ka suak, lheueh nyan compang-camping beukah. Geukheun lé ureuëng nyang compang-camping nyan, "Pakaian droen, hai Abu Hasan Asy-Syadzili, mewah that goe, hana menunjukkan keupada zahid. Pakaian-pakaian ureuëng kaya, pakaian mewah, kon pakaian ureuëng zahid. Pakaian lôn pakaian ureuëng zahid." Geuseuôt lé Abu Hasan, "Hai'ati taqulu alhamdulillah. Wa hai'atuka taqulu u'tuni." Ha. Peue maksud? Gaya lôn, kheun Abu Hasan Asy-Syadzili, taqulu berkata alhamdulillah. Lôn walau pakaian hana compang-camping, tapi selalu mengucapkan alhamdulillah. Na geubi lé Allah pih alhamdulillah, hana geubi lé Allah pih alhamdulillah. Geubi lam nikmat pih alhamdulillah, geubi lam bala, lam musibah pih alhamdulillah. Hai'atuka, gaya kamu, mengatakan u'tuni. Kamu memakai baju compang-camping, tapi dalam hatimu mengatakan kepada manusia, "Beri harta kepadaku karena aku orang miskin. Berilah kepadaku karena aku orang fakir." Nyang maksud. Info mah? Ha, nyang maksud nyang neupeugah, apapun kondisi, tanyoe geuyue kheun alhamdulillah. Karena watée protes lé sidroe ureuëng gasien Abu Hasan, pakaian geuh nyan lam keuadaan rapi dan necis, geuseuôt lé Abu Hasan, "Lôn adak pakaian lagée nyoe, tapi ikheun alhamdulillah. Droe keuh pakaian compang-camping, tapi ikheun u'tuni." Jadi manusia nyang na péng u'tuni, u'tuni, bi keu lôn, bi keu lôn. Lôn ureuëng gasien, lôn ureuëng fakir. Ha. Jadi, kezuhudan tersebut tidak bisa dilihat dari lahiriah. Lahiriah seseorang memiliki harta yang berlimpah ruah, selama hatinya tidak terikat, itu namanya orang zahid. Tapi sidroe ureuëng pakaian compang-camping, geumanoe hantom, ôk meugeureupeue lagée lam hadih, igoe kuneng hantom geusikat, tapi meunyoe até gobnyan terikat deungon peue nyang na bak jaroe ureuëng laén, hana kheun zuhud. Teugeulewat ikeue ureuëng geusengaja cit geupeulaéh-laéh droe mangat ibi seudeukah lé ureuëng. Nyan hana zuhud. Geupakèk pakaian nyang compang-camping. Lagée ureuëng nyang mita seudeukah di banda keunan. Keunan irumpok kan, watée dipeugét penertiban di peue keunan? Satpol PP. Na ureuëng mengemis di banda nyoe, nyang memang na kantô. Hai makna kantô, maksud nyan geujak dari gampông-gampông, geupiôh bak rumoh ureuëng nyang ka beutôi-beutôi geuturi nan, sut bajée. Sut bajée nyang gét, sut bajée compang-camping, na bajée dinas, nyang mita diseudeukah. Enteuk teugoe seupôt, kana ka le péng, bloe KFC, sut bajée biasa lom woe rumoh. HP pakai HP Android. Lheueh nyan, Honda geuna, cuma kana beu keureuja lagée. Jadi na bajée dinas khusus untuk nyang mita seudeukah. Na rumpok nyang keujadian di banda. Ha, jadi sama dengan nyang keu nyang maksud lé Abu Hasan, "Hai'atukum taqulu u'tuni." Hai'ah kamu mengatakan, "U'tuni, beri kepadaku, beri kepadaku." Dipakai bajée compang-camping tapi untuk meulakée bak ureuëng. Nyang sama dengan até tanyoe geuganggap mantong terikat dengan harta. Ka, nyang maksud lam hadis bunoe, ketika tahadapi musibah, geuyue kheun, "Alhamdulillah ala kulli halin." Ketika meurumpok nikmat, supaya mangat meutamah kaya, bék terikat tanyoe ngon seulaén Allah, geuyue kheun, "Alhamdulillahilladzi bihi tatimmus salihat." Jadi nyang neupeugah inoe lé syarah peue atra? Sidroe hamba keutika ikalon karunia Allah nyang agong, na rasa malée keupada tuan jih. Tuan jih keu Allah maksud inoe. Dan lancar lidah jih meulakée dan meudoá keu Allah, dan ikheun sabe-sabe, "Wahai Tuhan lôn, lagée nyang ka neubi karunia keu lôn deungon neuciptakan taát dan neupeumangat lôn lam taát, óh lheueh nyan neusifatkan lôn deungon sifat-sifat terpuji, neukheun lôn hamba nyang taát, hamba nyang meusunggoh, hamba nyang beutakwa, padahai meunyoe ubé buet ata nyan hana mandum bak lôn." Alnyan neujanji neubi pahala nyang rayeuk lom keu lôn dan neupeuglah lôn daripada seksa nuraka. Uroe nyoe neuteurimong keu amal lôn, neupeutrok keu peue nyang ka neujanji. Nyan 'et nan mantong sikap tanyoe, kana fi dzalika musiban. Ada hamba pada demikian itu telah tepat. Ka teupat kira. Wa illa fala, meunyoe kon lagée nyan fala, maka hana lom teupat. Nyoe mantong taanggap peue nyang tapeubuet nyan adalah amal droe teuh, kon beurdasarkan karunia Allah, nyang gohlom teupat. Maka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lam tafsir surat Al-Waqiah, óh lheueh baca surat Al-Waqiah, ideh geuyue kheun doa, "Allahumma yassir li amri wa rizqi." Wahai Allah, neupeumudah lé Droeneuh bagi lôn akan urusan lôn, wa rizqi, dan rizqi lôn. Wa'simni minan nasabi fi talabihi. Neupeulihara lôn daripada keusulitan pada meuncari rezeki. Wa minal hammi wal bukhli lil khalqi bisababihi. Dan neupeulihara lôn daripada susah, wal bukhli, dan kriet, lil khalqi, bagi makhluk, bisababihi, dengan sebabnya rezeki. Wa minat tafakkur wa tadabbur fi tahsilihi, dan neupeulihara lôn daripada seumike dan memperbanyak pikiran pada mencari rezeki. Wa minasyuhi wal bukhli ba'da husulih, dan daripada kriet dan liet ba'da husuli, óh lheueh na nya rezeki. Ha. Waj'alhu sababan li iqamatil ubudiyah wa musyahadati ahkamir rububiyah. Neujadikan lé Droeneuh rezeki nyan penyebab, wasilah untuk terlaksana hak-hak hamba dan melihat keputusan-keputusan Tuhan. Ilahi, tawalla amri bidzalika, wa la takilni ila nafsi tarfata ainin, wa la aqalla min dzalika. Wahai Tuhanku, tawalla, neuurus lé Droeneuh akan peukara lôn deungon demikian rezeki, wa la takilni ila nafsi, bék neuseurah lé Droeneuh akan lôn keupada diri lôn, tarfata ainin, sebesar ujung mata, sebesar bulu mata, wa la aqalla min dzalik, dan tidak lebih kurang daripada demikian. Nyang keuh nyang maksud lé Syekh Abdul Qadir Jailani, usaha-usaha aju, mita rezeki, mita rezeki aju, tapi lakée bak Allah, "Allahumma yassir li amri wa rizqi." Ya Allah, neupeumudah keu lôn urusan lôn, neupeumudah keu lôn rezeki lôn. Wa'simni minan nasabi fi talabi. Neupeulihara lôn daripada keulelahan, keuletihan pada mencari rezeki. Kadang-kadang tuwoe tameudoa, peugah teuh hék tamita na meurumpok. Jadi, meunyoe hana tameulakée bak Allah, seakan-akan peue nyang tarumpok keubeurhasilan, keusuksesan dalam meuncari rezeki, meumandum dari hasil jeurih droe teuh. Maka tamita di cara tanyoe deungon berbagai macam cara tatumpahkan untuk mencari rezeki. Padahai dalam doa, neupeulihara lôn daripada letih pada mencari rezeki. Mita rezeki bék hék, tapi seb. Dia hana, hantom pernah tameulakée bak Allah. Hantom pernah tameudoa lagée nyang geupeurunoe lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi, neupeulihara lôn daripada keuletihan bak mita rezeki. Alai wa minal hammi wal bukhli lil khalqi bisababih. Neupeulihara lôn lom daripada hammi, hammi susah, wal bukhli kriet, lil khalqi bagi makhluk dengan sebab na rezeki. Geutanyoe bak tamita phon hék, óh watée na susah, hana teunang. Susah bak icok lé ureuëng, bak ilakée lé ureuëng. Sehingga watée na ureuëng tanyong, "Yo tapeugah na rezeki," sabe meupeugah hana can. Yo lakée pinjam, lakée mutang. Itanyong lé ngon kiban lé nyoe. Habéh paih-paih keudroe. Habéh paih-paih keudroe. Padahai kon, yo takot lakée pinjam. Karena hana pernah talakée bak Allah, neupeulihara lôn daripada susah dan kriet keu makhluk dengan sebab rezeki. Ingat, na rezeki yo teuh. Yo hana jeuet bi keu gob, susah lom. han teungeut susah memang ni, makin le keudeh makin brat susah. Alèh wa minat tafakkur wa tadabbur fi tahsilih. Geutanyoe abéh watèe, abéh cara bak seumiké kiban cara tatahsil, tapeuna rezeki. Watèe ka lheueh beurhasil rot meukat, mita cara rot laén lom, kiban cara sang meuri meukeunong rot kontraktor memborong. Jeuet lé ka jeuet kontraktor meuri meukeunong rot peulara udeueng. Alèh meuri meukeunong rot peulara manok, meuri meukeunong rot sawét. Jadi abéh watèe tatadabbur, tatafakur untuk tahsil rezeki. Karena hantom talakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeulara lôn bèk abéh watèe bak tafakur dan tadabbur untuk tahsil rezeki." Alèh wa minasyuhi wal bukhli ba'da husulih. Neupeulara lôn, ya Allah, daripada kriet. Syuhi nyan kriet keudroe, liet keu ureueng Aceh. Wal bukhli dan kriet keu ureueng laén, watèe ka lheueh na. Jadi phon meunoe talakèe bèk hék bak mita, talakèe bèk kriet bèk susah watèe ka lheueh na, alèh nyan talakèe bèk abéh watèe bak taseumiké untuk peuna rezeki, dan watèe ka lheueh na pun bèk sampai kriet laju. Waj'alhu sababan li iqamatil ubudiyah wa musyahadati ahkami rububiyah. Neujadikan rezeki nyang na keu lôn nyan beujeuet keu seubab untuk teulaksana hak-hak seorang hamba. Tanyoe hamba keu Allah, tapeuhamba droe keupada Allah, ubudiyah keupada Allah, beu-ék ta-iqamah, talaksanakan, tateugakkan hak-hak tanyoe keu Allah, seubab jih gara-gara rezeki. Bèk watèe na rezeki, lalo bèk watèe na rezeki, membuat tanyoe jiôh daripada Allah. Wa musyahadati ahkami rububiyah, dan menjadikan rezeki nyan keu seubab untuk melihat segala keputusan-keputusan Tuhan. Peue mantong nyang teutimpa saat tamita rezeki, saat tajalani udeb, teukeudi hana seusuai lagèe keinginan tanyoe, beutayakini nyan banmandum adalah hana leupas daripada qada dan qadar Allah. Dan Ilahi, munajat Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ilahi tawalla, wahai Tuhanku, Engkau telah mengurus akan perkaraku, bidzalika, dengan demikian." Uroe nyoe droen ka neuuroh dari mulai geupeujeuet, geucipta buet, geucipta rezeki, geucipta lapangan rezeki, geupeumudah rezeki, óh lheueh na rezeki hana geubi keususahan. "Wala takilni ila nafsi tarfata ainin." Lagèe kana lam doa seumayang, "Wala takilni ila nafsi tarfata ainin." Bèk droeneuh seurah lôn keupada diri lôn. Beusabe-sabe neuatô lôn, bèk neupulang bak droe lôn. Tarfata ainin, akan sebesar bulu mata. Tarfata ainin, seukeudip mata. Seukeudip mata pun bèk geupulang bak droe geutanyoe hana geuatô lé Allah. Wala aqalla min dzalik, dan bèk lom seukureueng-kureueng nibak demikian bulu mata. Jangankan bulèe mata, bubé nyang paleng halôh nibak bulèe mata pun bèk geupulang bak droe keudroe tanyoe. Tapi banmandum beugeuangkée lé Allah. Nyan doa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nyang na menunjukkan bahwa berarti ketika geutanyoe talakukan amal dan na takalon inan anugerah karunia Allah dalam beramal geutanyoe, nyan ka kira teupat. Kon makna jih, amal nyoe ata Allah, até hana tameulai, hana taberamal, taanggap mantong ata Allah. Meunyoe teukeudi tanyoe beramal ka keu roh, meunyoe hana ka keu hana roh. Kon meunan maksud. Muphom? Fa idza arada, meulai phon pat? Idza syahida, fa idza syahidal abdu hadzal fadla, bla, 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 sampai ukeue. Ane wa qala ya Rabbi, bla, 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 bla. Itu baru jaweueb jih ukeue, kana fi dzalika musiban. Ada hamba pada demikian, itu telah tepat. Wa illa, dan jika belum seperti itu, fala, maka belum tepat. Fa haqqul abdi alla yansib ila nafsih syai'an. Maka bermula hak seorang hamba bahwa tidak menisbatkan kepada dirinya akan sesuatu min mahamidis sifat wa mahasinil a'mal hakikatan wala adaban. Hak seorang hamba bahwa tidak menisbat kepada dirinya akan sesuatu nibak yang terpuji sifat dan yang bagus daripada amal, baik itu secara hakikat dan tidak lagi secara adab. Walau Allah geukheun tanyoe ureuëng taat, walau Allah geukheun tanyoe ureuëng beramal, tapi secara adab adak jeuet bék tapeugah droe teuh ureuëng amal. Bék tapeugah droe ureuëng taat. Apalagi tajak pakai gelar bak ujong. Ha, kan? Ha, maksud na teuh Abdul Wahid Al-Muti', nyang taat. Atau Abdul Wahid Al-Muttaqi. Kan nyang geuh ka Al-Fakir, Al-Hakir gelar. Jadi sejauh mana pun gelar tanyoe atau pendidikan tanyoe, tetap pakai nan Al-Hakir atau Al-Fakir. Bèk pakai nan Al-Muti atau Al-Muttaqi. Walau Allah geuhôi. Allah geuhôi tanyoe muttaqi. Allah geuhôi tanyoe amil. Allah geuhôi tanyoe muti. Tapi Allah geuhôi geutanyoe geularan-geularan terpuji nyan banmandum untuk menampakkan karunia Allah. Jadi nyang secara hakikat geularan nyan hana berhak tasandang lé geutanyoe. Maka inoe peugah hak seorang hamba bèk dinisbatkan kepada dirinya sesuatu daripada sifat terpuji. Secara hakikat hana sifeuet nyan bak tanyoe, secara adab pun berhak untuk bèk tanisbatkan. Man na si ureueng ladôm salah muphom, sehingga hana geukheun lé tanyoe seumbahyang, Allah seumbahyang. Ha, nyan singoh ka tapuasa, hai hanjeuet kheun tanyoe puasa. Panggil cit, Allah puasa. Ha. Nyan pemahaman nyang salah. Meunyoe tingkatan ureueng ahli ibadat biasa, mantong jeuet geukheun. Maka hana ureueng tanyoe dai geukheun, hai nyan maksud droeneuh, droeneuh puasa peue secara hakikat. Hana, mandum ureueng nyang beriman yakini bahwa puasa dan seumbahyang geuhnyan adalah gara-gara Allah nyang bi maunah dan taufik. Jadi maksud inoe nyoe ureueng nyang ka trok makam arif, ureueng nyang ka trok makam wasilin atau makam arif billah, nyan secara adab hanjeuet kheun lé, secara hakikat pun hanjeuet kheun lé. Illa ahliyata fihi lidzalik, karena tidak ada kepantasan, hana ahliyah. Ahliyah meunyoe makna secara logat silahiyah, pantas atau layak. Karena hana kepantasan padanya hamba lidzalik bagi demikian gelar. Wa amma madzamu sifat, nyang meunan meunyoe sifeuet nyang gét han geubi nisbat keu geutanyoe geuyue kheun keu Allah, sama dengan sifeuet brok meunan cit. Wa amma madzamu sifat, adapun yang tercela daripada sifat dan amal, wa masawihima, dan yang aib daripada keduanya sifat dan amal, fa muqtadal adab ay yudhifa dzalika ila nafsih. Maka muqtada adab bahwa menisbah ia seseorang akan demikian kepada dirinya. Wa ya'tarif bi anna dzalika min dzulmih wa jahlih, dan bahwa mengakui dengan bahwa sungguh demikian yang tidak baik itu daripada akibat kezalimannya seseorang dan kebodohannya seseorang. Jadi, nyoe sifeuet nyang hana gét, bèk tabangsa keu Allah. Nyoe sifeuet nyang gét nyan jeuet tapeudaleh keu Allah. Sifeuet nyang brok walau sehakikatnya dari Allah, tapi nyan akibat dari kebodohan dan kezaliman droe geutanyoe. Neu bunoe, meunyoe nyang gét bunoe hakikat keu Allah, secara adab pih keu Allah. Meunyoe nyang brok hakikat keu Allah, tapi secara adab bèk keu Allah. Mong ah? Sabab hakikat Allah cit. Cuma geupeugah lam kitab Tuhfatul Murid, han geubi jadikan alasan untuk ikdam. Teuh lagèe tanyoe ceumeucu, ubé buet kon karena ka geuteukeudi lé Allah tanyoe ceumeucu. Tapi tajadikan alasan untuk ikdam hanjeuet, mana untuk ikdam untuk tamaju tatamong lam buet nyan. Nyoe tajak ju bak rumoh ureueng, tacok batèe sineuk untuk tapok jeundela. Nyoe Allah geuteukeudi malam nyoe keu lôn untuk kuceumeucu bak rumoh nyoe, tapok nyoe. Bismillahirrahmanirrahim, pok jeundela. Nyan hanjeuet, hana adab kira. Ha, di bak buet-buet dosa na, hana geubi idafah keu Allah. Geuyue peudaleh keudroe teuh. Nyoe pakon lôn peubuet dosa. Gara-gara lôn zalim, gara-gara lôn jahé. Jadi, meunyoe buet nyang gét nyan jeuet nisbah keu Allah secara adab, jeuet nisbah keu Allah secara hakikat. Meunyoe buet nyang brok nisbah keu Allah secara hakikat, nisbah keu geutanyoe secara adab. Tapi nyang jeuet lam kitab Tuhfatul Murid idéh peugah, ka teulanjur tapeubuet dosa, lheueh taseusali takheun teut. Nyan peue nyang ka lôn peubuet dosa teulanjur beudosa hana leupas daripada takdir Allah. Nyang jeuet, nyang han jeuet, yoh gohlom peubuet takheun. Nyoe Allah geuteukeudi keu lôn malam nyoe lôn meuzina. Meuzina jeuet, nyan nyang han jeuet. Ka lheueh tameuzina, takheun teut, lheueh taseusali, tataubat, peue nyang ka teulanjur tapeubuet nyan hana leupas daripada takdir Allah. Ha, nyan lagèe han jeuet. Nyang han jeuet tajadikan nyan alasan untuk ikdam. Ikdam untuk tatamong lam buet keujahatan. Ha, kan? Inoe kan bak buet brok, muqtada adab kheun lagèe, hana kheun lé hakikat. Karena secara hakikat memang dari Allah. Maka muqtada adab bahwa diidafah lé seorang hamba akan demikian kepada dirinya. Wa ay ya'tarif, dan bahwa diakui dengan bahwa sungguh demikian akibat daripada kebodohan, kezaliman dan kebodohannya. Kheun Sahal bin Abdullah radhiyallahu an, "Idza amilal abdu hasanatan," apabila beramal lé seorang hamba akan saboh kebaikan, wa qala, dan berkata hamba, "Ya Rabbi, Wahai Tuhanku, anta bifadlika ista'maltu. Wahai Tuhanku, anta, Engkau, bifadlika, dengan karunia Engkau, ista'maltu, aku beramal. Wa anta a'antu, wa anta a'anta, dan Engkau, Engkau bantu. Wa anta sahhalta, dan Engkau, Engkau permudah. Syukrallahu ta'ala, syakarallahu ta'ala, syakarallaha ta'ala lahu dzalika. Geukheun lé Sahal bin Abdullah, apabila seorang hamba jipeubuet saboh keubaikan dan dikheun, "Wahai Tuhan, deungon karunia Droeneuh lôn beuramal, dan Droeneuh ka neubantu, dan Droeneuh ka neupeumudah." Nyan 'et nan mantong takheun, ka teuanggap geutanyoe ureuëng nyang bersyukur kepada Allah pada demikian. Di 'et na tingkat syukur kepada Allah dalam beramal, minimal takheun, "Nyoe lôn beramal gara-gara karunia Droeneuh, dan Droeneuh nyang bantu, dan Droeneuh nyang peumudah." Nyan 'et nan mantong ka kira hamba nyang bersyukur. Bék taandalkan amal diri geutanyoe. Wa qala lahu, dan berkata Allah baginya hamba, "Ya abdi, hai hambaku, bal anta ata'ta, wa anta taqarrabta." Tetapi engkau yang melakukan taat, engkau yang mendekatkan diri. Ha. Wa idza nazara ila nafsi. Nyan meunyoe hamba iberamal karena memandang kepada amal yang Allah jadikan. Geutanyoe tapeudaleh keu Allah, Allah justru seubalik jih geupeudaleh keu geutanyoe. Tetapi seubalik jih, wa idza nazara ila nafsih, apabila memandang oleh hamba kepada diri, ketika beramal ta-eu droe teuh, hana taanggap karunia Allah, taandal perbuatan diri geutanyoe. Wa qala, dan berkata hamba, "Ana amiltu wa ana ata'tu wa ana taqarrabtu." Lôn nyang beramal, lôn nyang melakukan taat, lôn nyang mendekatkan diri kepada Allah. Nyang ketika lagée nyan, a'radallahu ta'ala anhu, geubeurpaléng lé Allah daripadanya hamba. Wa qala, dan kheun Allah, "Ya abdi, hai hambaku, ana waffaqtu, lôn nyang bri taufik. Wa ana a'antu, lôn nyang bri peutolongan. Wa ana sahhaltu, lôn nyang bri keumudahan." Geutimplak, meunyoe tanyoe taberamal taandalkan diri geutanyoe hana teuingat keupada karunia Allah, minimal na teuingat lam até walau hana takheun bak babah, nyan Allah geubeurpaléng dari geutanyoe dan geutimplak geutanyoe, "Hai hamba, lôn nyang bri taufik, lôn nyang bri bantuan, lôn nyang peurmudah." Meunyoe hana ata nyan mandum, han sanggob taberamal. Dum ureuëng rumoh sampoe meuseujid, tapi han teugerak até untuk jak meuseujid. Karena hana taufik dan hana bantuan dari Allah. Dum ureuëng nyang le harta, tapi hana teugerak até untuk berseudeukah, untuk membantu ureuëng fakir miskin, membantu aneuk yatim. Karena hana geubri taufik dan bantuan dan kemudahan di Allah. Wa qala, dan berkata hamba, "Ya Rabbi, anta qaddarta." Wahai Tuhanku, Engkau telah mentakdir. "Wa anta qadaita," dan Engkau telah memutuskan. "Wa anta hakamta," dan Engkau telah menghukum. Ghadabal Maula jallat qudratuh. Marah Tuhan, jallat qudratuh alaihi. Besarlah kudrahnya Tuhan alaihi, ateuehnya seseorang. Puan. Oh, ka tinggai, ya. Wa idza amila sayyi'atan, apabila diamal, dikerjakan oleh seorang hamba akan perbuatan jahat. Bunoe tapeubuet buet nyang baik, meunyoe takheun, "Droeneuh, wahai Tuhan, nyang bri karunia sehingga lôn ék beramal, Droeneuh nyang bantu, Droeneuh nyang peumudah," nyan geuanggap hamba nyan ka syukur kepada Allah. Tetapi meunyoe watée tapeubuet amal keubaikan, takheun, "Lôn nyang beuramal, lôn nyang taat, lôn nyang peutoe droe ngon Allah," nyoe Allah geutimplak tanyoe, geukheun, "Hai hamba, lôn nyang bri taufik, hai hamba, lôn nyang bantu, hai hamba, lôn nyang peumudah." Nyan meunyoe bak buet taat. Tapi ketika beramal seseorang hamba akan keujahatan dan dikheun lé hamba, "Wahai Tuhan, Droeneuh ka neuteukeudi keu lôn keujahatan. Dan peue nyang ka neuhuköm lé Droeneuh bak masa azali pasti teujadi. Droeneuh ka neuhuköm keu lôn bak uroe nyoe tanggai nyoe lôn rôh lam peurbuatan keujahatan, peurbuatan maksiat. Po ka beungéh uroe nyoe, dan keukuasaan Po Allah Taala rayeuk that." Nyan meunyoe lagée nyan takheun, wa qala, dan geukheun lé Allah baginya hamba, "Ya abdi, wahai hamba lôn, bal anta asa'ta, tetapi engkau yang berbuat jahat. Wa anta jahalta, engkau jahil. Wa anta asaita, engkau maksiat. Lôn tetap berbuat baik. Nyan meunyoe lagée nyan tapeudaleh keudroe teuh. Meunyoe lagée nyan tapeudaleh, ukon nyan peudaleh keu Tuhan lah. Nyoe meunyoe tapeudaleh keu Tuhan, nyan Tuhan pih peudaleh keu tanyoe. Tapeugah droen kan teukeudi keu lôn hana gét sehingga lôn rôh lam maksiat. Geuseuôt lé Allah Taala, peue peudaleh keu lôn? Kah nyang peubuet maksiat? Kah nyang bodoh han ka mita iéleumé, sehingga hana ka teupeue nyan buet salah? Kah nyang peubuet brok, peue peudaleh keu lôn? Nyan meunyoe tanyoe peudaleh keu Allah. Tetapi seubalik jih nyan, wa idza qala, apabila ikheun lé hamba ketika beramal amal maksiat, "Ya Rabbi, wahai Tuhan, ana zalamtu nafsi." Lôn ka lôn zalimi droe lôn. Lagée doa Nabi Adam ni, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan lagée nyan tameungadu bak Allah, "Hai Po lôn, lôn nyang berbuat zalim, lôn zalimi droe lôn, diri lôn. Wa ana asa'tu, lôn nyang ka lôn peubuet buet jahat. Wa ana jahaltu, lôn bangai han lôn tem meurunoe. Na keuseumpatan deungon mita iéleumé han lôn tem mita iéleumé, sehingga hana lôn teupeue ata nyang salah, dan hana lôn teupeue watée tapeubuet buet salah dumna akibat jih. Aqbil maula, neuteurimong hai Po." Jallat qudratuhu alaih, agunglah kudrahnya Allah ateueh nyan hamba. Wa qala, dan berkata ianya Allah, "Ya abdi, hai Po lôn, ana qadaitu." Nyan ata ka lôn huköm jameun kon, maka jih gata rôh lam maksiat. Wa ana qadartu, dan lôn nyang teukeudi. Wa qad afautu, uroe nyoe ka lôn bi keumaafan. Wa halimtu, dan lôn meuleumah leumbut. Wa satartu, dan lôn som aéb gata bak makhluk dan bak para malaikat. Nyan keuh jawaban jih. Jadi keusimpulan jih peue atra? Peue mantong geurak-geurik, tingkah laku nyang tanyoe lakukan hana leupas daripada karunia Allah disinan. Peu kheueh nyan peurbuatan nyang hana gét, peu kheueh nyan peurbuatan nyang gét. Man tanda geutanyoe hak sibagai hamba keutika meulakukan peurbuatan baik, tanisbat peurbuatan baik nyan keupada Allah, malah Allah justru geubalek geunisbat keupada geutanyoe. Tapi keutika tanisbat peurbuatan baik nyan keu geutanyoe, Allah geutimplak. Meunan cit keutika talakukan amal jahat, keutika tamaksiet, tapeudaleh keudroe sibagai adab tanyoe ngon Allah. Bék tapeudaleh keu Allah. Meunyoe tapeudaleh keu Allah nyoe cit gara-gara droen teukeudi lôn maksiet, maka roh lôn peubuet maksiet. Gara-gara droen teukeudi brok keu lôn, maka roh brok. Pakon han jameun teukeudi beugét-gét mantong. Teukeudi lôn sidroe hamba droen nyang saleh. Teukeudi lôn roh lam ureuëng jak beuet. Teukeudi lôn roh lam ureuëng nyang beuramal taat. Keupeue na teukeudi brok? Nyoe gara-gara droen teukeudi brok, lôn ka brok lam donya nyoe. Nyan Allah geutimplak. Ha, peue meudaleh keu lôn cit kah nyang peubuet brok. Peue meudaleh keu lôn cit kah han tem jak beuet. Peue meudaleh keu lôn cit kah nyang maksiet. Tapi keutika tacurhat bak Allah, tapeudaleh droe keudroe, tameureundah diri keupada Allah, tapeugah nyoe lôn ka meuzalimi droe lôn, nyoe lôn ka salah, ka teulanjur buet, Allah Taala malah seubalek jih geuhôi tanyoe, "Hai hamba, lôn nyang teukeudi brok keu kah, lôn nyang huköm brok keu kah, uroe nyoe lôn ka kupeumeuáh, dan ka lôn bi leumah leumbot keu kah, dan lôn tôb aéb kah, boh bak malaikat, boh bak manusia." Hamba kira-kira. Jadi keusimpulan matra, ka dua goe cok simpulan, nah. Simpulan, geutanyoe dalam beramal, sabe-sabe pertama lé harus ciptakan ketulusan dan keikhlasan beutôi-beutôi karena Allah. Bék sagai-sagai mengharap imbalan dan ganjaran daripada Allah, karena secara hakikat tanyoe hana beramal, nyang beramal ubé buet adalah Allah. Geubi amal keu geutanyoe, keutika tanyoe beramal, taucapkan rasa syukur tanyoe keupada Allah, taanggap nyan fadli, karunia daripada Allah. Étna taingat mantong beramal nyan adalah karunia daripada Allah, nyan ka geuanggap tanyoe manusia nyang bersyukur. Ka jian lé untuk uroe phon. Nyang na pertanyaan, silakan. Ya. Kiban ni. Galih na likot yo. Nyang geupeugah han geubi istimrar ateueh halawah sabe-sabe. Jadi, inti jih, halawah dalam beribadat nyan untuk menjadi wasilah kepada trok kepada Allah. Kon nyan tujuan utama. Jadi, kon hanjeuet halawah dalam beribadat, bèk salah dipahami. Tapi halawah dalam ibadat jeuet meunyoe tajadikan nyan sebagai sarana untuk trok kepada Allah. Tapi hanjeuet berhenti nan karena kon nyan tujuan. Sehingga halawah dalam beribadat, meunyoe tajadikan nyan tujuan utama, tanyoe terhijab han trok kepada Allah. Sabab halawah nyan makhluk. Allah ciptakan lam até tanyoe na rasa halawah kepada ibadat. Ketika tanyoe berhenti 'et halawah, berarti berhenti bak makhluk. Hana trok kepada Khalik, terhijab bak Khalik. Jadi, kon makna jih hanjeuet sama sekali. Hanjeuet mudawamah inan. Sehingga kan tauhid yang hakiki ketika seseorang beramal walau Allah tanpa menciptakan syurga dan neraka. Tauhid Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah gobnyan bertauhid geuseumbah Allah Taala walaupun Allah hana geuciptakan syurga dan neraka. Karena untuk melaksanakan hak gobnyan sebagai hamba, Allah sebagai Tuhan. Nan sagai. Jadi, geutanyoe mantong meukeureuléng keu syurga sigoe, meukeureuléng keu menghindar daripada neraka. Nyan untuk motivasi awal jeuet. Tapi han geubi terus-menerus inan, karena kon nyan tujuan akhir. Tujuan akhir tetap mencari ridha Allah. Jadi kon hanjeuet halawah. Ilikot na geucikot na lam penjelasan, sehingga bak geucerita inan uroe akhirat na muphom sapeue lé, watèe geutuntut lé hamba, geukheun lé Allah Taala, ka lôn jok watèe donya itu halawah dalam beribadat. Lôn lok-lok na empat lé. Sabab meunyoe ureuëng arif nyang jeuet keu matlab as-sidqu fil ubudiyah wal qiyam bi huquqir rububiyah. Ureuëng nyang ka trok makam arifin, keinginan gobnyan ketulusan dalam penghambaan diri kepada Allah, wal qiyam bi huquqir rububiyah, menegakkan hak-hak Tuhan. Hak-hak Allah geutegakkan, gobnyan sebagai hamba beutulus beutôi-beutôi geuhambakan diri kepada Allah. Meunyoe penghambaan geutanyoe kepada Allah mantong meujampu, gohlom tulus, gohlom sidqu keu, gohlom beuna. Nyan jadi persoalan. Jadi, tujuan ureuëng arif kon lé halawah dalam beribadat, kon lé nikmat-nikmat yang Allah janjikan di akhirat. Tapi tujuan ureuëng arif adalah membenarkan penghambaan diri gobnyan kepada Allah beutôi-beutôi tulus dan ikhlas. Artinya qiyam, qiyam kan menegakkan. Makna qiyam berarti geupeubuet dengan cara yang lurus dan istiqamah. Maka Allah geupeurintah seumayang keu geutanyoe, kon sallu kheun, atau kon if'alus salah, tapi aqimis salah. Arti nyang geuyue inan qiyam salah. Salah lam keadaan tegak, salah yang sempurna. Bék seumayang bengkok. Seumayang yang sempurna, seumayang yang memenuhi hak-hak Tuhan. Maka karena tujuan ureuëng arif qiyam bi huquqir rububiyah, maka nyang ureuëng nyan lakée istiqamah, kon karamah. Maka inan geuletak al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Geubi karamah, keumuliaan, na amrun khariqul lil adat bak ureuëng nyang beutôi-beutôi ibadat keu Allah, lagée keuramat para aulia dan wali-wali, ya. Nyan karamah nyan lam pandangan ureuëng nyan mantong gohlom sideuku keupada peuhambaan Allah. Maka meuharab keupada karamat saboh keuaiban. Nyang beutôi buet jih istiqamah. Ngon 1000 boh karamah mantong gét istiqamah. Karena istiqamah nyan inan keuh barô seseorang hamba mampu qiyam, tegak melaksanakan hak-hak Tuhan. Nan lagi kira-kira. Jadi kon hanjeuet halawah, tapi mudawamah ateueh halawah nyan hanjeuet. Karena nyan apapun cerita makhluk atau yang Allah cipta. Jadi bèk tajadikan nyan sebagai tujuan akhir. Sehingga likot keunan kalam hikmat geupeugah, ketika Allah ka geubuka jalan makrifat keupada geutanyoe, han geubi peuduli amal geutanyoe nyang seudikit. Meunyoe ureuëng gohlom geubuka makrifat, beulomba-lomba ngon peuleueh amai. Tapi meunyoe Allah ka geubuka makrifat keu geutanyoe, seudikit amal pun mantong leubeh tinggi amal tanyoe ngon amal nyang le bunoe ureuëng laén peubuet. Makajih seumayang sunat Abu Bakar dua rakaat ka leubeh beuhareuga daripada seumayang ureuëng laén meuribèe-ribèe rakaat, karena nilai makrifat jih. Makrifat keupada Allah hana sama. Nyang lagèe tanyoe mita seunang até gurèe nah. Nyoe tamita seunang até gurèe, kon takeurija, tajak u blang, tajak u glé, tabantu gurèe, luar biasa keurija keras untuk mencari ridha gurèe, untuk mencari mangat-mangat até gurèe. Tapi meunyoe ureuëng nyang ka beutôi-beutôi makrifah ngon gurèe, kadang-kadang hana payah keurija brat lé. Sabab ka beutôi-beutôi makrifah, ka beutôi-beutôi dekat. Di tanyoe nyang mantong mencari makrifah ngon gurèe, payah tacari-cari perhatian, payah tapeubuet-buet nyang membuat gurèe geutanyoe, peureukeun, perhatian keu geutanyoe dan seunang até keu geutanyoe. Meunan cit hubungan tanyoe ngon Allah. Hubungan ngon Allah, meunyoe ureuëng nyang gohlom trok makam makrifat, kadang-kadang meulalui geupeurbanyak amal. Meunyoe ureuëng ka trok makam makrifat, amal kadang-kadang seudikit, sabab leubeh le nilai makrifat ketimbang amal. Meunan lé kira-kira gambarannya. Nah, gimana? Oh. Meunyoe lam tasawuf lagèe model hikam, seulama beuribadat mantong meuharab keu syeuruga dan neuraka kon kareuna Allah, hana kheun ikhlas. Tapi lam tasawuf nyang kitab-kitab ubit geubagi lom keuikhlasan nyan. Sidroe ureuëng diibadat kareuna Allah. Beukareuna Allah pih, bèk kareuna untuk meuria-ria atau peunampak bak manusia. Alèh nyan na teubayang keu syeuruga dan balasan-balasan Allah di akhirat, nyan geukira ikhlas cit. Nyang ikhlas untuk tingkatan awam geukira ikhlas. Lagèe makrifat ureuëng awam, dumna makrifat ureuëng awam. Makrifat ureuëng awam, ét geuyakini na sifat-sifat kamalat bak Allah Taala, sifat keusempurnaan, Alimun, Qadirun, Muridun, Sami'un, Basirun, na geuyakini sifat-sifat kamalat bak Allah, dan geuyakini Allah teulepas daripada sifat-sifat naqais, ka kira makrifat. Kon beumakrifat lagèe para aulia. Nyan tingkatan makrifat ureuëng awam. Keikhlasan nyan cit. Ikhlas ureuëng awam ketika beuramal nyoe, beutôi-beutôi beuramal kareuna Allah, meuteuseureh lam até meuharab syeuruga dan teuhindar daripada siksaan, nyan ka kira ikhlas meunurot kalangan awam. Tapi meunyoe watèe geuazan, teuingat geuh keu RP tok-tok, nyan hana kira ikhlas. Bunoe watèe gohlom geuneuk azan, teuingat geuh keu gaji, watèe geuazan kareuna Allah, ka kira ikhlas. Maka jih ikhlas na ikhlas bu keunoe qablal amal nah. Na nyang oleh teutamong lam amal. Lam kitab nyoe jeulaih, lam kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali kan jeulaih geujelaskan nan. Sidroe ureuëng motivasi untuk beramal karena kon Allah. Dudoe watèe beramal dialih niet keu karena Allah. Nyan mendapat cit keikhlasan. Tapi ikhlas memang keunan tingkatan-tingkatan lom na. Han sama mandum. Maka ka na roh tanyoe sagai ndak. Berapa besar fungsi ikhtiar pada memberi pengaruh untuk menghindar dari kemaksiatan yang diberikan untuk hamba? Gimana maksudnya? Ikhtiar tanyoe hamba keu peunentu tanyoe peue tacok jalan keutaatan, kebaikan, atau tapiléh jalan kemaksiatan. Peungaroh fungsi jih kan dari ikhtiar nyang mempengaruhi nyan. Kebiasaan tanyoe. Kebiasaan tanyoe kadang-kadang nyang sering menuruti hawa nafsu, nyan bisa mempengaruhi ikhtiar geutanyoe. Na lam kalam hikmat ilikot, apa yang ada dalam batin akan nampak pada zahir. Zahir nyang keu amal. Jadi, pertama lé tanyoe harus perbaiki batin. Tazkiyatun nufus. Qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang-orang yang membersihkan hati. Meunyoe até teuh ka gleh, ka hana lé sifeuet-sifeuet nyang kuto, peue nyang beurlaku bak lahé geutanyoe digerakkan lé até, diremot idéh bak batin. Jadi, ikhtiar sidroe hamba nyoe dipengaruhi lé batin jih. Dumna beureuséh batin tanyoe, dumnan akan dipengaruhi ikhtiar tanyoe kepada jalan taat. Nyoe até kuto akan mempengaruhi ikhtiar tanyoe kepada jalan sesat. Jadi, kon hakikat ikhtiar nyang memberi pengaruh. Ikhtiar nyan ata nyang geubri lé Allah bak geutanyoe, hak memilih. Hak memilih nyan dipengaruhi lé watak sidroe ureuëng. Maka idéh bahkan geuyue musahabah ngon ureuëng saleh, tameuduek-duek ngon ureuëng pasék atau ngon ureuëng kafé, buta mata até 30 uroe. Tameuduek-duek ngon ureuëng saleh ataupun ureuëng ahli ibadat, bersinar até geutanyoe seulama 40 uroe. Kan nyan akibat jih mandum, karena memberi pengaruh. Makanan syubhat, ulôn nyang hareuem, mandum memberi pengaruh. Jadi, nyang tentukan ikhtiar geutanyoe batin. Nyoe batin mantong kuto, makanan teuh mantong syubhat atau hareuem, nyan mempengaruhi ikhtiar tanyoe kepada jalan salah, kon kepada jalan yang benar. Jadi, kon diri ikhtiar yang beri pengaruh. Bu, kitab atau media apa yang menjadi referensi Abi dalam memberikan biografi ulama? Kitab nyoe tata-eu ladôm-ladôm sapat. Mesti lagée contoh nyoe Al-Wasiti, Al-Wasiti lé ilôn na saboh kitab teuk cetakan Mesir, kon kitab nyang nyoe, na saboh teuk cetakan Mesir. Ketika meutuléh phon nan ulama, biasa iyup na footnote geutuléh. Ha, keunan biasa lôn eu, antara laén lé. Ha, bapa laén lom. Ini na kitab khusus nyang geupeugah tentang ulama-ulama lagée kitab Tabaqat. Na kitab lagée Karamatul Aulia, nyang kitab-kitab tentang keramat aulia, geujelaskan ulama-ulama nyang sufi. Ulama sufi nyoe le dari kalangan masa tabi'in tu. Nyang le para ulama, ulama sufi aulia Allah masa-masa nyan. Masa nyang mantong toe ngon masa geuakui gét lé Nabi. Di inan meukalon, jadi kon tateupeue habéh that cit, tateupeue ladôm. Cuma jih himah sagai, watée neumulang, meusti lagée bunoe meutuléh kana, meutuléh, bak bunoe, Qalal Wasiti. Nah, ina ka hana tuléh sapeue. Himah droeneuh, peue na pingin tahu soe Wasiti, ya. Nyang pingin tahu, neujak cari referensi pat laén. Nyang hana ka keu Qalal Wasiti, ka keu Wasiti aju. Sabab na sebahagian ureuëng meunoe prinsip, tidak penting siapa yang ngomong, yang penting isinya. Soe nyang peugah, peugah hai, isi nyang peugah batra. Maka lam kitab hana that geupersoal soe meuseu kail nyan. Maka le takalon kama qila, kama qila tu. Karena kon penting si kail, penting maqul. Nyang dipeugah lé kail nyan peue atra soe jih. Ureuëng kheun hana peureulée soe. Sehingga ada binatang sekalipun nyang kheun pih jeuet. Abu Hanifah tersentuh até gara-gara aneuk miet kheun. Ketika lewat sidroe aneuk miet dipakai sipatu, aneuk miet sot sipatu, sipatu ureuëng rayeuk, kan bisa rubah até ijak, anjik plueng. Geupeuingat lé aneuk miet, lé Abu Hanifah, "Hati-hati nak, nanti terjatuh dengan sepatumu." Tanyong lé aneuk miet nyan, "Siapa engkau, wahai bapak tua?" Nyan soe droeneuh? "Lôn Abu Hanifah." "Lôn, kon Abu Hanifah, kheun lôn Nu'man bin Sabit." Karena na Abu Hanifah Nu'man bin Sabit. Ikheun lé aneuk nyan, "Oh, droeneuh nyang hôi-hôi lé ureuëng Imam A'zam." Ha, imam nyang rayeuk. Geuseuôt lé Abu Hanifah, "Hai nyoe, tapi nyan kon geularan galak droe lôn, ata gob kheun gob ureuëng nyoe hôi keu lôn Imam A'zam. Hati-hati droeneuh ngon geularan nyan, bék sampai rhot lam nuraka nyan." Ha. Jadi gara-gara kheun aneuk miet nyan geureunungi lé Abu Hanifah. Nyan Abu Hanifah, sidroe pembesar, sidroe ulama mujtahid, pendiri mazhab Hanafi. Gara-gara nasihat aneuk miet bisa membuat até gobnyan tersentuh. Nyang keunan makna khuzil haqqa walau kana min famil bahaim. Terima kebaikan walau dari mulut binatang. Atau na geukheun lé sebagian ulama di tempat lain, khudz ma safa wa da' ma kadar. Ketika seorang guru menyampaikan kebaikan, kadang-kadang guru nyan kon manusia sempurna. Guru kon manusia yang sempurna, pasti na kesalahan, na silap. Tapi lé geutanyoe, sikap tanyoe, khudz ma safa, ambil yang bersih, wa da' ma kadar, tinggalkan yang keruh. Nyang hana gét, nyang keruh keubah, nyang gét cok. Ha, di bèk cok mandum. Nyang gét-gét cok, nyang hana gét bèk cok. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا.